Malɛ, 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 malɛ. Al mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ kɛ Monday. Malɛ, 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 malɛ. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Malɛ nɛy ti naath, malɛ kɛ thok nath, malɛ kɛ thok nɛy ti naath. Malɛ, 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 malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn dämandu Rɛɛt Col la bä raar wen. Malɛ kɛ thok nath, malɛ kɛ thok nɛy ti naath. Malɛ, malɛ, malɛ. Thank you. Ɛn walɛ. Cieŋ kä 5 kä pay kɛɛliɛn, run 2026. Malɛ, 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 malɛ. Tɛ lɔaac mɛ wä yɛ maari kä gua̱a̱ri kä dämaari kä nyimaari. Kä wec nɛɛni ti naath in bum. Thank you very much. Tɛ lɔaac mɛ wä yɛ kä puɔ̱th mɛ luny ŋa. Ci ner kɛ mal kɛ Monday ɛn walɛ kɛ thaa 3 kä United States na America. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t. Bä wee wä nhiam kɛ wä thilɛ music. Banɛ ruac dhil tok cäŋ ci ben ram kɛɛl bi nɛy wä tok kɛ bɛ kɛ ku liŋ kɛ ti liŋ ɛ bɛ rɔɔd kuny kɛɛl thi̱n. Bɛ lɛ wä la̱t. Cä bɛ raar kɛ jɛn cäŋ walɛ mɛ. Cäŋ kä 5 kä pay in kɛɛliɛn run 2026. Cä ilar malɛ nɛy ti naath malɛ. I salute you. Thank you. Cä bɛ raar tëëkɛ riet da̱ŋ diɔ̱k ti ka̱m raar bi bin kuɛn. Min nhiam in bäŋä raar walɛ ɛ duŋ lo̱l nyɛ kiɛɛr. La na la mi cɛ duŋ nueeri ji̱ liŋ la wee ci nueeri kapdiɛn tekɛ mi ci clash mi ci tuɔɔk kɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ wä na̱k kɛ bök kɛ waŋɛ kɛ da̱k kɛ jɛ wec ɛmɔ waŋɛ jɛ. Kɛl bɛ bi raar kɛ jɛ. Mi rɛwdɛ tëëkɛ nɛy ti wa men threat tiecnikiɛn. Ɛŋu la wi̱i̱ kä cio̱w Rɛɛt Gatluak, ɛŋu nhɔk Rɛɛt Gatluak kɛ jɛ mɔ? Rɛɛt Gatluak ca ba̱ny piny nɛy diaal, ca riäŋdɛ ca ba̱ny piny, cɛ duɔth ɛmɛn kɛɛl. Lɛɛri ni wi̱i̱ Rɛɛt Gatluak ya wi̱i̱ moc ka̱thɛ dee Rɛɛt Gatluak. Wëë mɛn threat inɔ ɛ ram ɛmɔ. Ɛ ciek ɛmɔ ɛ wut ɛmɔ. Wëë mɛn kɔ̱kiɛn wëë kɛ threat inɔ. Two. Number three. Wec mi ca yi dap thi̱n. Ɛ ji̱n thiikdɛ. Ɛ ji̱n gääŋdɛ. Ɛ jɛn ji̱ ram bi duɔ̱ɔ̱r ŋual ben mi tëë mi dee wec ɛmɔ bɛ ŋual näk ni ji̱. Ɛ jɛn ji̱ ram bi wec ɛmɔ rol mi ca yi dap ɛn dhɔr ɛmɔ. Bi gaat nyiɛ diaal cɔl, bi gaat wa̱i̱nikun cɔl, bi gaat wa̱i̱ni guur cɔl, bi ŋa̱ni cɔl kɛn diaal bi wec thia̱a̱ŋ ɛna. Ɛ jɛn la lar kɛ ca wec ca bɛ cam yak. Ca wecdun ci yak ɛ bɛl cam. Mi kun a threat. I̱ kuecä ji̱. I̱ kuecä ji̱. Dun ɣöö bi ji̱n ŋa. Wanɔ. Dun ɣöö thil i̱ ran. Bäkɛ tuk ruac kɛ tɔ̱tɔ̱ mi tëëkɛ mi cä wä mat thi̱n yɔ bia liŋ bä yɛn biɛw. Dee jiö thank you. Mi nhiam ɛ duŋ Lo̱l Gatkuɔth bi yɛn ɛ share. Duŋ mi dee cop a bɛ cop kä Lo̱l Gatkuɔth. Bia share, lakin mi ji̱n mä Lo̱l Gatkuɔth, please share. Käm ni jɛ a liŋɛ. Malɛ, malɛ, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn dämandu Rɛɛt Col. Ɛn wut nɛy ti naath. Ruacɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛy ti naath. Banɛ wä rɛy ruac ɛmɛ kɛ cäŋ ɛmɛ kä thaak ɛmɛ. Dee jiö thank you very much. Cä tuɔɔk ni wen kä bä loc thi̱n maari kä gua̱a̱ri kä dämaari kä nyimaari. Kɔn Ji̱keny area kä kɔn Nuäär civilized everywhere. Canɛ bi rɛy run mi ji̱ di̱t run 2026 canɛ bin thi̱n. Kɛ cäŋ kä 5 kä pay in kɛɛliɛn. Gɔaa ɛn bä wä rɛy ruacdä min tuɔɔkä. Ɛn banɛ rɔ ku cɔp lɛɛr. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Lo̱n Gatkuɔth cä ni bi cɔl Lo̱n Nyikiɛɛr. Lo̱n Gatkuɔth ci lɔc tɛth. Kɛ ruany da̱ŋ rɛw ti ci ku luɔth kɛɛl tääm. Duŋ rɛy lɔɔkä ci lɛl kɛ la̱t ci lɛ duŋ Nathir. Ci jɛn. Ji̱n ken ku jɔɔc ɣöö nɛnɛ ciɛ ji̱ Nuäär. Kä ken ku jɔɔc ɣöö nɛnɛ ji̱n thil i̱ wec. Ni min lɛ yɛn a lar yɛn gat Nyikiɛɛr kiɛ gat Gatkuɔth i̱ kɔn cieny ja̱a̱ni. Ciɛ yɛn cieny ja̱a̱ni. Believe me or not. Kɛ ɣöö cieny ja̱a̱ni kɛ Nuääri. Pua̱nykun yɛn gat Gatkuɔth cikɛ yɛn Nuääri. Ciɛ ji̱n puɔ̱nyni ji̱ Lo̱l. Ciɛ ji̱ Nuäär. Ɛ ji̱n useless Nuäär. Cäŋ ëë ci riɛk tuɔɔk kä Nathir. Mëë luɔm kɛ mëë Nathir. Mëë ka̱p kɛ nyieekiɛn kɛ buɔ̱m nam kɛ rɛy kal kɛ buɔ̱m wakä lum. Mëë path kɛ na dum ni car naan wänä kä Makal ni ca tuɔɔk kä Nathir. Kä bëë ni kä Jɔkɔ. Pen kɛ na jal kɛ jɛ nakä ji̱. Pen kɛ na kuany tɔ̱ɔ̱ŋ kä guenyɛ nakä ji̱. Mi ji̱n ciek ba i̱ lom ɛ wun ni jɛn diɔ̱k. Bi ben dee wec ɛlɛ wä kalath ci thok. Thil i̱ lac mi dɔ̱ŋ. Ci li̱w. Ci te dee wec kä Jubɛ. Kä ci mɛ ruɔ̱k kä Kiir kɛ cieŋ kɛl bi wec jiök ɣöö Kiir. Ka ji̱ dhɔaar ɛmɛ ŋa̱r kä ŋa̱r ga̱r kä ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Mi jur mɛ thuuk ɛ na kä Nathir. Pen ɛ na mac yiër kä pul mi yal tɔr juɔc. Jɛn i̱ ci na wä mac thi̱n. Bi mac ni dee nyi thi̱n. Mi ci wä thi̱n bɛ inɛk. Pen ɛ na duɔ̱ɔ̱p duk gilɛ mɛ naan mi ŋuɔk ɛ Kiir. Wi̱i̱ kä no̱o̱ dɛɛŋ ka̱p kɛ ji̱ ba inɛk mi ji̱n ciek ba ilom. Ci mɛr wä kä Kiir. One day, one time. Ciɛ mɛr wä thiec. Ɛn gɔɔ Kiir Mayar. Ka ji̱ dhɔaar ɛmɛ yar kä mɛ ga̱rɛ. Kap kɛ mɛn ti cɔwkiɛn piny. Tekɛ thi̱n, kap kɛ thi̱n, kap kɛ piny. Ka̱n kɛ män i̱ yɔɔ mi ci ciek ruet. Ba jiök i̱ yɔɔ cɛ gat wä dap. Ba wä lep ni jɛ luk kä kɔt kä Nathir. Ɛ wä go̱o̱r ɛ gat dap puɔ̱ny ciek i̱ cɛn ɛ go̱r. Ciɛ liŋ ci mär wä kä Kiir Mayardit kɛ one term. No. Okay. Kä ji̱n mɛ ji̱n i̱ ji̱n Nuäär ɔ. Kä latkɛ nɛɛkun jiäk, ka̱pkɛ mänkun piny. Mac kɛ rɛc in ca thal ni ca wä ŋun yio̱w. Ba nyuɔ̱th ni ɛ dɔw dɔw ni jɛn dɔw ya ka̱m ni ɛ Kiir Mayardit thil ni mɛyɛ. Bakɛ mi̱th mɛ jian ɛ dee wec ala wec ci na loc dɔɔr. Tɛ̈ pial ëëdan ëë näk ɛ wä nath kɛ jɛ. Ciɛ jɛn. Ci mär wä nɔ. Mi ya thiec jiaar jiäk ci raa gua̱ndiɛn wä kap ni kä Ethiopia. Ba guath ni Elba ba naŋ. Ama ŋun yio̱w ba jiök ni jɛ dɔw jɛ nɛ wä thiec ni Kiir Mayardit. Kiir Mayardit mɛ dee Nuääri jɛ wä thiec ɔ, ɛ Nuääri te jiök ɛ kɛ ni bet jɛt wec. Gold. Oil. Water. No. Ci mä thiec. No. Okay, puɔ̱ny mi jur mi dual kɛ Kiir, puɔ̱ny mi jur ciɛ mi yɔt kä one time. Ama Philip ya general mɔ ciɛ dee wä lat wi̱c cɛ gɔaa ji̱n general kum. Ciɛ mi thiec. No. Ci dee muɔrɔ ni ruɛy ciɛ mi thiec. No. Ku Nuääri kuɛ la ŋu guamɔ. Cieŋ ɛ ci ji̱ Nathir mëë cikɛ ŋɔaŋ. Kɛ ɣöö i̱ wa gaat in ca dieth män. I̱ bä gat dee bä naŋ bä wä kä Jubɛ kɛ jɛ ca ŋɛr. Ka̱p kɛ ti̱ti̱ naŋ kɛ rɛy kal kɛ buɔ̱m guakä lum thi̱n kɛ buɔ̱m. Ca kɛ jiö ciɛl ɛ loc raar ca gak ni kɛ rɛy kal mi wi̱i̱ wä raar wi̱i̱ kal lɛp dɔw. Cieŋ ɛ ci gat kuany luɔl tha̱a̱n mëë ci lɔcdiɛn jiɛk. Ci kɛn lar gar thilɛ tëk mi lɛl kɔn tëk kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kumɛ dan a jɛn ŋa̱r kɔn ŋa̱r nɔmɔ banɛ nyieny jɛ. Ko̱r kualɛ moc ca̱a̱p ɛn täämɛ kä luk gua̱a̱ luɔ̱k i̱ tëëdɛ bap ni riaa nööŋ. Ɛ i̱ ci Riek Machar wä nyieny ɛ kɛ ɛ i̱ Puɔ̱t Kaŋ i̱ yio̱w di 3 million i̱ cɛ kɛ yɔr piny. I̱ ca ɣɔk wä näk i̱ ca ŋo̱o̱k lɛl kuay ku kɛn lɛ moc ca̱a̱p kɛn ja̱ŋ pua̱nykiɛn. Kä Kiir Mayardit ŋäc jɛ ni puɔ̱nydɛ pua̱ny. Mi jur puɔ̱nyni yɛ warɛga gɔ̱r cɛ gɔ̱a̱rɛ. Ɛn ɣöö please, nɛy ti ti ji̱ Nathir, lät dee ni ti jiäk kɛ kɛ. Kɔn cakɛ rɔ lo̱k kɛ kɛ, please, nööŋɛ nɛy kɔ̱kiɛn bia gɛr ni. Lɛ Kiir lar ɣöö liɛp cuɔ̱ŋ ɛ ba yɛ gɛr. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi Munjul kɔɔr li̱w. Kɛ ɣöö lo̱k ɛ tëk Munjul. A min jur kun a lɛ riɛr i̱ ca min ji̱ näk kä Nasir kä näk Kiir ɛ jɛn. Yu puɔ̱nydu ŋäc jɛ ji̱n jiök jal lo̱l gat Kuɔth ɛ. Kɔn thil mä päl kä ji̱ ɣä. Kɛ ciɛ wä thok lar i̱ ji̱n wut ciɛ ja̱a̱ni ji̱n gat gua̱a̱r. Mi näk ɛ Nuääri walɛ ba lar i̱ kɛ ji̱n jiök mi nyuŋ mi thil luɔt. A ji̱n tuac. Mi kual i̱ nyinku kä bidi thil ram dee ji̱ wä käw. Mi kual i̱ kɛ yio̱w South Sudan yɛn ɛ Kiir kɛɛl kä bi ben bi Nuääri bikɛ ben lar i̱ kɛ na̱kɛ. Ca ji̱ bi päl. Mi ciɛ lar i̱ ji̱n wut ciɛ nyɛ ja̱a̱ni a walɛ ŋa̱c ji̱n ɣöö dee riɛ lar i̱ ɣän ja̱ŋ. Näk ŋi̱eecni yɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Mi ciɛ lar i̱ ji̱n Nuäärä walɛ ba tharu thiap kä ba thokdu thiap kä ba ji̱ yiɛth kiɛ ba ji̱ bär mac kä ba ji̱ kueth. Ca ji̱ bä päl. Ɛŋu luɔ̱k kɛ ɣä jiök kä ji̱n wut wec. Mi ji̱ raan ciɛ ja̱a̱ni ɛ ji̱n wut Nathir. Mi ji̱ raan ciɛ waw ɛ ji̱n wut Nathir. Mi ji̱ raan mi bi̱i̱ni mi ji̱n bar bɔn ti gua̱a̱r naan bä ji̱ raan Nathir mi ti jɔɔth Sudan. Thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ mi bi̱i̱ thi̱n. Cieŋ ɛ dan ɛ ci na nyieny kɛ Munjur mëë ca Munjur näk kä ca dee jɔɔc raar. What happened? Ci ben raar. Ci kɔn wi̱i̱. Mëë ben raar. Ciɛ lar walay ba ka̱n inɛ juɔc yɛ kɛ waŋɛ kɛ waŋɛ kɛ a wä guur kɛ Burbiey. Kɛ Nueeri tëë nyoth inɔ kiɛ kɛ juac. Mi ji̱n wut, ji̱n gat wutdä. Nɛy tëë nyoth inɔ. I̱ waŋɛ kɛ, waŋɛ kɛ, waŋɛ kɛ amäni Burbiey. Kɛ ŋa̱ni. Kɛ Nueeri kiɛ kɛ juac. Ya nyuŋ kɛ lo̱li tɛ. Cikɛ Nueeri. But ka̱n ni waŋ ɛlɔ̱ŋ. Ca nɛy dee ca näk näk. Kɛ ɣöö ŋuan ni ri̱w gan ni tiɛni ɛ gua̱nan lon ɣöö ci na rɔ gɔ̱a̱r rɛɛ. Mɛ ci kɛn wä thi̱n ɛn te mɛ ci kɛn wä lɛl. Ɛŋu ci kɛn lat ɔ? Nothing. Well, puɔ̱nyni ji̱ lo̱l. Bin dee kulɛ thiec ji̱ raan mi liak rɔ. La rɔ liak kɛ nɛɛku. Ciɛ cieŋ ëëdan ëë wa ji̱ kuany Riek Machar kɛnɛ Late John Garang. Ɛ jɛn ëë guic yɛ lɛ Garang la waŋ Riek Machar liɛc lo̱k ji̱. Cɛ nhɔk ɣöö dee kuany ni ji̱ tëë raan ɛ mi te lɔɔcdɛ mi go̱o̱rɛ dee kuany. Ci Riek Machar ɛ lar i̱ gat ɛmɛ cɛ ku thuŋ ɛ flight. Cɛ duth thi̱n bɛ wä kä DC. Bɛ wä ambassador. Ani wä gɔw Nueeri. Ji̱n puɔ̱nydu di riet di kam dunia ni ɛ Garang ɛ bi wä thi̱n. Ɛ bi ɛ wä jiök i̱ go̱o̱r ɛ wä ba ŋä kuany ɛ la ambassador kä America. Mi ciɛ jek di ɛ luɔc i̱ mar. Ti kɛ can mëëdan kɛ Riek Machar kiɛ kɛk Nueerä. So today mëë ciɛ lar waŋɛ kɛ waŋɛ kɛ waŋɛ kɛ bɛ wä guuni kä Burbiey. Ci kɔŋ cuɔr a lɛ ben pi̱c. Riek Nhial ɛ cɔl kɛnɛ Bol Mel ca buk ca buk cɛ na joc cɛ na joc cɛ ben guuni kä Burbiey. Cɛ wä ni kä Maker Kunthal. Today ci rɔ nyɔk. Kɛ duŋ rɛy lɔkä. Rɛy lɔkä ba lo̱c dec mi di̱i̱t. Walay ba yɛ näk ba yɛ thuk ba gatkun näk ba dilkun waŋ ba ɣɔ̱kun pɛc ba ŋu lɛl cikɛ duac piny. Ji̱n gui̱ci kiɛ ji̱n cɔɔr. Dee wulɛ thiec. Lo̱l gui̱ci kiɛ ji̱n cɔɔr. Gak wä tekɛ 3 years. Kɛnɛ lak kɛ thiäŋ. 3 years. Kɛ tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ wi̱c ca lä dhɔŋ tin tekɛ Nubä. 3 years. Ci ŋu lar kä ji̱n i̱ ji̱n wä. Ŋa̱c jɛ nɛy tëë la ɣɔ̱ kilem ŋä Kiir mɛ walɛ dee yi lat ciötkiɛn bat cien kɛ bi lat yi gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö ji̱n ji̱n jiök biɛ ŋa̱c ji̱ di. Nɛy tin te kɛɛl kɛ ji̱ kä Jubɛ kä kɛ lɛ kɛn nɛ jiɛn a ba lar a Gawäär a thuɔ̱k kɛ Kiir Mayardit. Mɛ lät di mɛ cɛ gɔaa. Ji̱n ci mɛ wä kɛ ɣöö ji̱n ji̱n tuc tuc mi lɔk ni ji̱n kɛ ri yiër ji̱n ji̱n ŋa. Ci rɔ nyɔk walɛ rɛy lɔɔkä ba dek ba waŋ ba dek ba waŋ ba yɛ waŋ ba dec mi di̱i̱t luny ba yɛ waŋ ba yɛ näk ba yɛ waŋ. Na waŋ ji̱n kiɛ waŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Bi ben ko̱o̱r thi̱n. Amäni ma dee buɔ̱ny tɔ̱ɔ̱c kɛɛt ɔ. Ti kɛ dec. Amäni ma dee buɔ̱ny tɔ̱ɔ̱c kɛɛt ɔ. Ti kɛ mi daa proof kä ji̱ mi dee näk Nuääri ɛ ja̱a̱ŋ. Ŋäci jɛ ɛn täämɛ min tɛɛrkɛ ŋäci jɛ. No. Kui̱ jɛ. Ruac ni thok du baaŋni. Min tɛɛr ja̱a̱ŋ ɛ kɛnɛ Nuääri kui̱ jɛ. Mi lo̱k ja̱a̱ŋ ɛmɔ kui̱ jɛ. Mi lo̱k Nuääri jɛ kui̱ jɛ. Ci rɛ kulɛ pa̱t ala tak. Te li pa̱a̱t. Kɛ ɣöö tak thilɛ pa̱a̱t puɔ̱ny ya̱a̱ŋ cɛ pa̱t rɔ jɔɔc jiɛc ɛ baaŋ nɛ. A moc mi räk räk inɛ. Mi ciekɛ bandage. Ca wä la̱th thi̱n ya pa̱r thi̱n. Ji̱n ciɛ ji̱ ɣöö. Ji̱n ci pa̱r rɔ kä kumɛ SPLA, SPLM. Kumɛ SPLA, SPLM, we don't need you. Ciɛ pa̱a̱th kɛ kui̱du. Ɛŋu ci lät kä jɔɔ, cɛ kun lät ni ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mëë go̱o̱rkɛ ji̱ ri̱cniku kɛnɛ tɛɛr ko̱o̱r kɛ jɛ lap. Ci ŋu la̱t? Jäli ji̱n kɛ lɛw kɛ thar mi te tur. Ti ŋu? Mi ŋäci. Ka ji̱n ni duec mi taŋ ni ŋiɛɛr. Mi riɛŋ ɛ mac tam ni luɔw ni luɔw. Ala wee ji̱n ci riɛŋ. Min ca lar ɛ dhɔl mëëdan ni raan ni jɛ yiëë bi wi̱cdɛ gua̱th piny bɛ wee ji̱th ɛ nhɔk ɛŋä. Ɛ jɛn ɛ lätdi jɔk Kiɛɛr Gaajaak. Kä cɔl yɛ. Ci ŋu la̱t? Ri̱cniku kɛnɛ tɛɛr ko̱o̱r te ji̱ wä jala pua̱nyni, pua̱nyni ɛn ko̱o̱r, ko̱o̱r pua̱nyni pua̱ny. A walɛ ca la̱t ɛ cɛ cop ca idee jiö cupä kɛ ɣöö ji̱n Jinubi. Ci ji̱n wa cuer yio̱o̱ni, ci ji̱n cuer gethä, ci ji̱n wa cuer kä ɣöö bi na luc. Yɛn ɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Kä ji̱n thil mi ci la̱t thil ram mi ŋäci. Thil i̱ paal kɛ SPLA, SPLM. Ti kɛ paal kɛ neem kɛ ɣöö ɛ kɔn nɛy ti ca̱a̱r ji̱ raan Jinub. Ciɛ tɛɛr wala ken yɛ tɛɛr. Bi ben mi̱th, but ci nɛy kɔ̱kiɛn ci bi nyɔk näk. Ciɛ tɛɛr, ca tɛɛr gul, ca tɛɛr gulä. Ci kuändɛ tɔk, ci ben, ci tumdɛ ben kuany, ci mi̱th. Ca i̱ bi jiö cu mi̱th kɛ ɣöö ji̱n Jinub. Lakin cu rɔɔdu nyɔk mi loc rɔɔdu bi wa lar i̱ nakä kɛ kɛ Nuääri kɛ ɣöö bi kuän kulɛ jek. La ji̱n thuɔ̱k thuɔ̱k. A lar ji̱ gɔaa. La ji̱n thuɔ̱k thuɔ̱k näk Nuääri. A la ji̱n thuɔ̱k thuɔ̱k. Ya lo̱l nyɛ kiɛɛr itɛ. Mi ji̱n wut. Ɛn 2005. Di wä dee jɛ, ciɛ ci thuɔ̱k ɛ turɛn, ciɛ ci ko̱r tɛɛr mi cɔl ni ji̱ la general, kiɛ cɔl ni ji̱ la liwä. Di wä ko̱r. Ko̱r bi ɛ tɛɛr kɛ thokdu. Ni ɛ rɛy wec kä Jinub Sudan a ci lɛ te gua̱a̱m rɛdiɛn. Bi jɛ lar i̱ ŋak ni kɛ nak kɛ i̱ dhɔriɛn a thom kɛ lɔw mi ca kɛ näk kɛ näk ëë ca näk Gaa-jiök. Bi wuth mëë ca Gaa-jiök mëë ca kɛ näk ci ŋa̱c ɣɔw cam thi̱n. Te ri̱ŋ ya ŋok mi ca no̱ŋi ri̱ŋ kɛ jiök ɛmɛn ja̱ŋ. Thank you kɛ yɛ lar i̱ kɛ buɔl kɛ ca ka̱mi. No. Kanɛ ka̱mi. Why ɛŋu nhuk ɣöö nak kɛ naw mɛ nak kɛ Nuɛɛr ɔ. Kä ji̱n ɛn ti̱el in la riɛn ni ta̱a̱ kɛ ti̱c kä America. I̱ kä ta̱a̱ kɛ ti̱c kä Ethiopia kɛ yio̱w cuäärä. Kä buɔ̱m nɛɛni rɛy kɔn powerful. Mëë juɔc kɛ jalap ci nyin ɛ gulɛ wä kual ala wä ji̱n ci cuäär yɛn. Ji̱n ŋa? Lɔw nɔmbɔr ëë ci li̱w wä kɛ SPLA ŋi̱i̱c jɛ. Kä Gaa-jiök kä Ji̱käny nɛy dee ci li̱w wä kɛ ko̱r jalap ŋi̱i̱c kɛ. Jath pek kɛ ɣöö ci rul kap nhial nɛn ci luŋ. Kɛ ɣöö ci kuän mi ci tɔk jek. Lian Nuɛri dee rial lat ni ciaŋ. Luk kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ ŋa̱c thil i̱ luɔt. A ji̱n mi cɔal i̱ Thalbac. Thalbac ɛ bi̱i̱ mi ca cieŋ. Mi cɛ jieny, cɛ te run ba wä ka̱n jɛ ba lak ba yɔr ɛ gɔ̱ŋ thil ram rɛy jɛ. A ji̱n Thalbac. Ci rik ɛ niɛn kuan. Kɛ ɣöö mi yin a mi̱th thiaŋ kä ya riaŋ kä cɔŋ ci nɛy diaal riaŋ kä thilɛ jal mi ben cäŋ mi dee lɛ jek. Ba yɔr wi̱i̱ gɛn inan nhial bɛ te thi̱n bɛ niɛn thi̱n i̱ run waŋ bi nyiŋ a cam. Jɛn ciɛ ji̱ mɔ ji̱n thil i̱ luɔt. Mi ciɛ duŋ Nathɛr ciɛ dee nyɔk luɔc gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Bi rɔ wä nyɔk ben raar rɛy lɔkä. Okay. Min ci lɔ wä lat rɛy lɔkä. Kä wa̱a̱t. Kä Pieri. Min ci kɛn ɛ lat. Mɛn mɔ bi li̱w ci dee mɔ ɣɔn kɛ dee riɛl. Min ca lat rɛy lɔkä kɛɛliw, min ca lat kä Walgak, min ca lat kä Pieri. Min ca lat ni kɛn wi̱i̱ diaal kɔn kulu te nyi ko̱r nyieny thi̱n. Ciɛ dee mɛ lat mɛ mɛ di li̱wɔ kä ji̱n mi ca inaŋ ko̱r. Lo̱l bi la thɔk. Kä bi liŋ a gɔaa a rɛɛt cu ruac kɛ ji̱ mɛ. Mi ca ji̱ nööŋ ko̱o̱r ɛ cä la ko̱r jɛ la bä ko̱r Junubin mɛ nyieny ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri mɛ ɛn tämɛ. Mi ca ji̱ nööŋ thi̱n. Bieyniku tin bäkɛ ji̱ ka̱kɛ ni ku ti ca ka̱mi. Cakɛ dee ruɛc raan. Dee kɛ ruɛc kɛ ta̱ŋ. Dee kɛ ruɛc kɛ ta̱ŋ. Ci dee ku cak cua̱th ni yɛ thi̱n bä ɣaar. Kɛ ɣöö ken mɛ ŋa̱cni yɛ ɣöö tëë mac mi la ya̱tkɛ, tëë ko̱r mi la tɛ̈rkɛ, tëë ram mi la li̱w. Dɔ̱ŋ la ben nɛɛni ram mi ca bär mi ŋuɔ̱t ɛ tëkɛ ken ni li̱w. Kä raan mi näk kudu bɛ rɔ da̱ŋ wiee. Wut mi ciee ji̱ ka̱n mɛ bär kudu. Ci paak wɛrɛ thok cɛ rɔ luäŋ ɛ jiec. Kä cɛ mɔn kuël ɛ wiee kä ji̱n ɛ kudɛ thil gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n. Ken yɛ mɛ nɛn. Please mi dee lar ji̱. Cu lia̱a̱ Nuäärä kä wut jäŋä. Lun ɣöö cuɛ tuar. Cu tok dɔl la ŋäp ku kä ci bä raar. A biɛ dɔl a biɛ a lar inɛ dɛ i̱ wec ɛmɛ ba däk i̱ ba bök i̱ ba noŋ dec ciɛ ŋäc i̱ gua̱a̱ la dec i̱ turuɛn thi̱n. Ya useless ite. Gua̱a̱ la dec i̱ turuɛn thi̱n ŋäc jɛ. So ɣän mi dee lar ji̱, ji̱n ciɛ ji̱n wun mi com, ji̱n wun mi thil luɔt. Märi na guic nɛy dee ci ja̱l kɛ kum kɛɛl märi kɛ guic kun puɔc ciɛ mi nɛn cɛ mɛ ben raar. Waŋɛ kɛ kä Nathir, waŋɛ kɛ juɔcɛ kɛ nakä kɛ wiaa päl kɛn bur biey ciɛ mɛ lar. No. Kɛnɛ mɛ lar. Wi̱c can puɔt tëë gua̱a̱r näk naar thi̱n kɛ jalap. Cɛ ja̱l kɛɛl kɛ ji̱ SPLA. Cieŋɛ cɛ lar cɛ ay ɣöö lo̱k. Ciɛ mɛ liŋ cɛ mɛ lar ɣöö nɛnɛ. Yɛn dee jɛ mɛ mɛ jäl ŋä mɛ. Waŋɛ kɛ, waŋɛ kɛ, waŋɛ kɛ, naŋɛ kɛ bia wä päl ci kɛn cop ni kä Nathir. Ciɛ mɛ liŋ thokdɛ. No. Thilɛ jɛ. Dak duɔ̱ɔ̱p cuk. Ciɛ mi liŋ lar jɛ waŋ kɛ Nathir. Juɔcɛ kɛ bia wä päl kɛ bur biey. Kɛnɛ mɛ lar waŋ ca cɛn. Ɛn i̱ jɛn ɛ kɔŋ cuɔ rali. Kɛn Junubin diaal kɔn te gua̱nan ciɛ mi liŋ ci raan mi bi raar ciɛ ruac la lat i̱. Mi ciɛ ɣöö ji̱n jiök. Guicɛ ci ja̱ŋ wä jiök ya Mister Ezekiel. Ɛ Nuääri kɛ family du. Cäŋ lät kɛn mi jiääk ɛ nakä kɛ kumɛ kɛ ɣöö tekɛ duer. Cikɛ dee lɛl kɛ lat ɛmɔ jiääk ɛ cɛ gɔaa. Lun ɣöö ji̱n cikɛ challenge ɛ jiäk cɛ gɔaa ruac lat ɛmɔ kä ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ ɛ kɛn ja̱ŋkiɛn ɛ kɛn ku na lɛ bök ri̱i̱n nhial. Dee riɛl lɛ guic bɔ ji̱n wut. So ciɛ ji̱n wut. Leny cieth jiök i̱ kɛ cieth jiök. Ca dhiayɛ mi yɛ kööt. Dee a tɔ̱a̱r rɛy pi̱i̱ni dee a thɔaar. Mi piny jiɔmɛ ci nyɔc do̱n bɛ do̱n kɛ nyɔc kɛɛl bɛ pɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ca dɔr wä cuɔth. Kɛ pay wäärɛw. La tolɛ kɛ 1 month. Cɛ thuk. Ji̱n thil i̱ luɔt. Ɛ jɛn ji̱n wut in thil luɔt rɛy Nuäärä. Kɛ ɣöö ji̱n thil i̱ family issue. Kä ji̱n thil i̱ kum mi ŋäci. Pek i̱ ɣöö ca jiö bi lät. I̱ wee yes. So mi dee lar ji̱ ya lo̱l gɛr Kuɔth. Taam cɛ ben. Thilɛ lɔ wä ba waŋ. Mec ti kɔn ti guici rɔ ba ini kɔn. Kɛnɛ BM ti kɔn. Mi guici kɛ Peter ni kɔn kɛ Majoron ni kɔn kɛ Debab ni kɔn mi guici kɛ mi ca ɣaar kä Kiir. Riak ni da̱a̱r rɛw. Thilɛ power Kiir mi ŋuɔ̱t. Power Kiir enough. Enough. Ko mac inan cɔal Rɛba ɛ powerful. Mimsa ɛ powerful. Däbab ni kɔn ya käp ɛ powerful. Dhuk ni kɔn ni rɛy Macedonia. Ɛŋu ti diɛn dee kulɛ go̱o̱r go̱l mɔ? Ma power Kiir thilɛ power tɛni, never. No more power. Ni ɛ kɛn ŋi̱c kɛn ɛ täämɛ mec di kɔn mɛ bi naar nyɔk ɛ tɛth piny mëë ku yuac lɛ wä da̱k kɛ jɛ wëë da̱k ŋu. Kɛ mëë ca kɛ nɛn ki̱thɛ ca wa̱a̱ ya cɛ mi jɛ jiäk. Leny ram rɔ ni kɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ mi cɛ i̱ ŋakɛ thil i̱ tikɛ leny ni rɔ liŋ ni kɛ ci lu tay tay ni. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n ji̱n wut mi thil rɔ. Mec di kɔn ca käp rɛy lɔɔkä ciɛ mec di riɛl lar i̱ ba lɔw wä waŋ, ba lɔw wä waŋ. Puɔ̱nydɛ riey nyal dhaat bɛ ti̱i̱n rɔɔdɛ. Puɔ̱nydɛ riey nyal bɛ ti̱i̱n rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ rɔ ba i̱ bi guic yɛ näk ɛ jɛt. Puɔ̱ny jɛt ɛ näk ɛ jɛ. Right now and right here. Näk ɛ jɛ täämɛ kɛ pɛth. Ɛ jɛn ma jɛ tɛɛr kɛ World War II kä German kɛnɛ America. Tëë rɛy baburi kä tëë rɛy thurbiɛn raar. Tëë power mi thilɛ mi ti kui̱dɛ kui̱c mi. Guic yɛ Kiir Mayar. A cäŋ jɛn ilɛl ŋɔ tëëkɛ power, thilɛ power. Thilɛ power. Plan mi tëë kɔn ɛ a käp kä Nathir. Duŋ ken tiɛɛl ben ben. Ciɛ tiɛɛl ɛ tëë ji̱ mɔ. Ci ja̱ŋ ɛ dee ben nyɔk ɛ loc jɔk cäŋ ɛ rɛl. Lo̱l ni Kiir kurɛ tit. Cia one ties. Ci thiakä thiakä ɛlɔ̱ŋ. Wut inan cɔal i̱ Thɔɔr i̱ general nan ruac rɛy lɔk ɣän i̱ ci liŋ. Ɛn thiec ɣöö nɛnɛ bärä banɛ lom nikɛ. Banɛ lom nikɛ kiɛ banɛ duac nikɛ mac ca wä i̱ ba lom nikɛ. Cɛ wä nɔ wä ca bɛ lom nikɛ bɛ wä tekɛ kɛk mi jiɛk banɛ ku ga̱r kɛ kɛ ga̱r Bar Kadhali. Thiec ɛn. Tëë dhol mi tɔt ni ruac ji̱ mi naan cɛ i̱ jiök i̱ ji̱n mi ji̱ liɛɛn ɛ wɛɛr dee i̱ ŋi̱c i̱ ɣöö ji̱ Nuäär ɣän mi jalɛ ɣän ɛ wɛɛr mi ka ruac kɛ ka̱n ɛ lar ɣän i̱ ɣän Nuäär. Caŋ dee ŋa̱c ɣöö ɣän Nuäär kɛ ɣöö ka̱n ɛ gär. Ɛn ruac ɛmɔ mɛ kuc ilɛ la dɔɔ ji̱n ŋa ɛ ji̱n wut ɛ pi̱c mi ya moc ga̱r bä kɛl. Ala wee pol wuni diaal ya ga̱r. Kɛ daar thokdu tëë ɣööŋ ɣän ɛnɛ. Ala thok yakä mi la jäl te ro̱l ɣööŋ. I̱ dɔ̱ŋ ti in bi rɔ yɔr thi̱n kä ruaari. Lakin kuën thilɛ yiey. Cä rɔ dee yɔr thokdu mi ciɛ jek biɛ jɔm kɛ tet biɛ kun la thokdu. Ci dee dek ni weydun kɛ jɛ. I̱ mi wa Nuäärä moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ mi bä cam. Duel tin la di ci kɔk. I̱ ruun mi wä radiɛn mi wee wi̱i̱ kɔam kä Kiir. Ba kɛ rɔ call back. Mark my word today. Duel i̱ yɛn a kɔk yɛn gaan yɛ Kiir. Tomorrow mi wä raan wä kuäärä kä ji̱ IO ba kɛ rɔ call back. Before ka̱n ŋän rɔ call back. Kɛ ji̱n ci riaŋ ti hotel ti duel mi di̱i̱t kä North Carolina ti kɛ ŋu kä Omaha, Nebraska ti kɛ ŋu ti kɛ ŋu ci wä kuɛn piny. Kä dɔ̱dɔ̱ ci käm ni kɛ ciɛ ciɛ kä ji̱ kɛ yio̱w cuäärä. Kɛ yio̱w cuäärä kɛ ɣöö duŋ kɛ yio̱w ciɛɛkädu kɛ ɣöö ci lät la ambassador. Okay. Der gɔaa. But yio̱w ti kualä nikɛ yio̱w ti kɔk duël yɛn a taban. Kɛ riŋ motherfucker. Ciɛ jɛ. So i̱ ruun mi wä Riek Machar wee wi̱i̱ kɔam bɛ kɛ rɔ call back. Kam mi ka̱t kɛn rɔ call back. Thil ram mi la wä nhial. Kam mi ka̱n tiec jɛ tɔ̱ ka̱n rɔ call kɛ Riek Machar kɛn wä wi̱i̱ kɔam. Ŋäcni mi a guamɛ. Ji̱n mi ti yio̱w ti ji̱n millionaire. Ciɛ ŋa̱cni kä America ŋɔa mi ci li̱w ca ka kuɔny ɛ ji̱ kɛɛl. Ka mi ken mi muɔl la ka dɛɛkɛ kä liŋ li̱th kɛ ŋuɔ̱t liŋ li̱eth gua̱a̱m ɛ köö ci ŋa̱c. Ci thuɔ̱k duel gɔ̱rä thi̱n. Bɛ luaak Kuɔth bɛ moc. Bɛ gat nyaatdɛ kiɛ gat döödɛ bɛ moc. Bɛ nyaatdɛ moc. Bɛ ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn lɔ̱ŋ bɛ kɛ ka̱m kä ciöc, bɛ kɛ la̱th kä ciöc. Di wiɛ mi wi̱i̱ li̱w kɛn thiec ba yi kuɔ̱ny kä kɛ. Ma bi dɔ̱raar. Mi ŋot kumɛ duniɛn Kiir bikɛ dɔ̱raar. Bi government in America mi ti̱c mi ŋot kɛ gɔɔy. Bɛ lɔ ka̱n, bɛ lɛn ka̱n, bɛ own ɛ la duundɛ. Bɛ nɛy ti la cɔal i̱ child safety bɛ kɛ cɔl. Mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn bɛ kɔak, bi kɛn ɛ kɔak. Mi go̱o̱r kɛn ɣöö nɛnɛ bi kɛn jɔr, bi kɛn jɔr. Ba gaat in, gaat can in ti kɔn la luäk kɛ kɛ, ba kɛ bɛ luäk kɛ yio̱w kiɛn kɛ welfare. Ca ji̱ bi kuɔny kɛ kɛɛl. Di̱t rɔ liak kɛ rim nath kɛ ɣöö näk na i̱ ta̱a̱ kɛ duel. Dee wä bi wä nyuur thi̱n kä America mi wa ba kumɛ da wa däk. Ɛn ɣöö wi̱i̱ ben kä America ɣöö ba ji̱ käp ŋi̱i̱c yɛ. Mi ya kumɛ dun jɔc raar puɔ̱ny nu ka̱p kä ni jiɛ yuɔr ni jiɛ kä jiɛl thilɛ mi lat kɛ ɣöl ɣalɔk. Ruac duel mɔ gu cak päl. Mi ti̱i̱ kɛ yio̱w kä bɛŋ. Bi America bɛ kɛ ka̱m raar, bɛ kɛ la̱th, bɛ kɛ jek kä, bɛ gɔ̱r la ciɛk, bɛ kɛ la̱th te dee kumɛ South Sudan. Kɛ ɣöö kɛ yio̱w ni kual yɛn kɛ, kɛ ɣöö yɔl South Sudan. Lo̱l nyɛ kiɛ lueek ni ji̱. Lueek ni ji̱ käp käp ji̱ kanɛ ba yɛ näk gaŋni cɛ cop kä Nathir, ëë, waŋɛ kɛ. Cɛ lɛ cop rɛy lɔɔkä täämɛ, ëë, waŋɛ kɛ. Cɛ lɛ cop Gaawäär, ëë, nakɛ kɛ. Kɛ 3 years. Ɛn ciɛ nɛn kä Bentiu. Ɛn ciɛ nɛn rɛy lɔɔkä. Ci dɔw dɔk wakä walɛ kä Nathir. Ɛn ɛ te ruac thokdan ɛ täämɛ. Ca luɔth mɔ wee run kɛ ciɛ liŋ lual in. Kɛ mëë cirini. Ca luɔth mɔ wee run. Bi wä lat ni wee ba waŋ ni rɛy lɔɔkä. Puɔ̱nydu ba waŋ ni rɛy liɛl puɔ̱nydu. Ni thiet wee ba waŋ ni rɛy lɔɔkä. Kiɛ ba la waŋ ni Nathir. Puɔ̱ny rɛy liɛl ba waŋ ni ji̱. Lo̱l ti rɔɔdu ci ni̱n ku cikɛ thiɛk. Kɛ ɣöö mi li̱ŋi ruac in ca lat i̱ wut jäŋä mi naan dee riɛŋ a yo̱o̱ nɛnɛ cä dueer ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö wi̱i̱ ciɛ muɔɔr i̱ wi̱i̱ kɛ kueth wi̱i̱ lia̱a̱diɛn lat rɛy nɛy ni kulɛ nyieenyɛ kɛ dee riɛk i̱ ɣöö ji̱n wut cok. Such a man. Ɛ jɛn ɛ lät yɛn ɛ cieŋ ɛ wa nyiec na kɛ bär kɛ jɛ. Cu yɛn luel kueth cu riɛ jäkä yio̱w wi̱c ɛmɛ kä jek dämuɔɔr kɛ yio̱w. Cu luel kueth wä jiökni ciec ɛ ja̱a̱n i̱ yac ɛ rɛth raar ci gaa jiök i̱ cikɛ gär. I̱ gaa jiök i̱ bi kɛn ben gen i̱ nyin kɔn. Puɔl i̱ ciec ɛ ja̱a̱n i̱ te lɛ ko̱r ɛ tɛɛr kɛ wuni kä la ruac kɛ na kä cieŋ ro̱l gaa jaak ala wä kɛ wuni puɔl yɛn gaat nyi kiɛɛr. Gaa yɛn ciec ja̱a̱n i̱ gaat ciec nyi kiɛɛr ŋu lel yɛn ɛ kɛ rɛydun ɛ gar. Nɛy thil luɔt yiet tɔ̱tɔ̱ lɛl yɛn kɛ ŋu rɛydun. Ti ci rɔ jek inä kɛn ina. Näk kɛn nɛɛkiɛn kä tekɛ rɛy nath i̱ kɛn kɛ nuääri. Ɛŋu lɛl yɛn ɛ kä gaa rɛydun gar. Kɛn nɛy thil luɔt yiet tɔ̱tɔ̱. Ma bo̱o̱r yiël ɛmɛ jiääk ɛmɛ bɛ tekä America yiël ɛ jɛ buɔy ɛ pak ci ram nyuur rɛy gɔl ɔ kä te diaani tekɛ thi̱n. Cɛ rɛ yi̱r. Kööt puɔ̱nyni wëë ɣak kɛ cieŋ. Buɔy ɛ pak ala ɣöö cär ni kɛ palac in la tɔr. Dhuk wi̱c ɛ ni rol ni ɣöö in nueeri diaal thuɔ̱kɛ bɛ kulɛ te yio̱w di jäkɛ dee wi̱i̱ kual. Thank you. Ɛn bi ruac jɛ thuɔ̱k inɔ kɛ ji̱ Lo̱l Gatkuɔth wurɛ bi nɛy jek. Bi nɛy jek wurɛ. Riet la lar ji̱ mɛ ɛ la mi tɔɔt inɛ bi nɛy jek. Wurɛ cäŋ ba ji̱ jek. Bi ŋuäni rec mi ca kuin ɛ kuin kuin. Mi wä cɔw wut duɔth cuŋä. Cɛ ŋuɔ teki. Thank you very much. Ruacdä thuɔ̱k kɛ Lo̱l Gatkuɔth. Ɛ jɛn dee lar nɔmɔ. Waŋkɛ kɛ nuääri, waŋkɛ. Mi rɛwdɛ. Kɔn. Mi ci cuɔ̱ŋ kä one way. Ciɛ duer. Bä ku lar yɛ yɛn, yɛn in te kä Canada, kɛnɛ in te kä America, kɛnɛ in te kä Europe, kɛnɛ in te kä Australia. I'm telling you something. Ɛn caŋ bi mär kuɛm kä caŋ bi nyɔk a dap ciek dɔ̱diɛn. A jɛn ciek ëë dapä kɛnɛ gua̱a̱r ëë dapä kɛn da̱rɔ. Cärɛ bi nyɔk kɛ moc neem kɛ ciek ram dɔ̱diɛn. Never. Why? Ɛn wä Nuäärä for good ɛn ɣör. Kä ɛn Jinubä ɛn ɣör. Ɛn mi lar jɛ wä nɛnɛ kɔn mi ci ja̱ŋ a lar gar ca gem. Kɛ ɣöö ja̱ŋ diaal thil ja̱ŋ mi kac raar. Mi ɛ kac raar ja̱ŋ la wa cuel jɔk wec ba jäkä mëë yɛtdɛ. Thilɛ ko̱r tɛɛrɛ ja̱ŋ. Ram mëë tuukɛ ɛ dual tur jɔk. Cuɛ wä cuɔ̱ŋ kam waw kɛn a wi̱i̱l thil kua̱c wä thi̱n. La jakä ni ɛ kɛ ta̱a̱ yiin kua̱n. Jakä jɛ kɛ yio̱o̱k ɛmɛ yɛtdɛ. Mëë cɛ guic cɛ luc rɛc. Malɔ̱ŋ a wan cɛ rɛ nyɔk kac raar. Ca wä nyuɔ̱ɔ̱rä jɛ kä Nairobi. Jakä jɛ kɛ mëë yɛtdɛ. Jakä jɛ kɛ kuenä mi camɛ. Jɔrkɛ duel mi tëë thi̱n. Naŋ jɛ duel wal kɛ ɣeetdɛ mëë ciɛ käp wa yɛ tui̱t wëë ni kä South Africa wëë ni. Thil mac mi go̱o̱rɛ kä cɛ lar cä ki̱i̱ thil mac mi yɔɔrɛ. Ram mëë dee ma yɔt ca ŋa̱k ɛ la wä nɛnɛ ken cop gua̱a̱c jɛn wëë thi̱n. Ɛ ker bi̱n ɛ wäl. Ker bi̱n ɛ wäl duŋ jɛ cop kä ma tɛk ɛ dee mëë jɛn wëë thi̱n. Ci dee lɛ nyieyni kɔn Kiir ciɛ Bar Kadhal kä rɔɔdiɛn ciɛ kärä dak ciɛ ya juɔc raar Kiir completely. Ciɛ jiɛn. Ŋäc jɛ ni puɔ̱nydɛ. Cuɛ juɔr jɛ liŋ li̱thni wä jɛ näk liŋ li̱thni. Kä Bar Kadhal. Ɛn walɛ mi cä duɔth kɛ män kɛɛl a lar ɣöö Nuäär bä Nuääri bä kɛ protect bä duɔth kɛ kɛɛl cien bi wä kɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ kuën go̱o̱rä. Ji̱n ram mi la ja̱ lar rɔɔdɛ kɛ luaak i̱ cɛ duɔth i̱ ca Riɛk Macar päl i̱ cɛ duɔth kɛ män kɛɛl i̱ kɛ ɣöö män nhɔk kɛ ni Riɛk Macar. Riɛk Macar ciɛ gat Nuäärä leny i̱ jɛ. Kä ji̱n mi kulɛ cɔmɔ ci cuŋ kä ram kɛl kɛ ɣöö dee kɔn ɛ kum ni ŋuan te dɔɔr tämɛ. Cuɔl gɛɛkä ja̱ raar. Gat wec duel ja̱ raar. Buay rɔl nyaŋ ja̱ raar. Nɛy di ŋuan ka raar. Mɛ bia cueth bi wä kä ram ɔ. Bi loc kä kumɛ. Bi luny jɔk bi ben i̱ ji̱ ran Nuäär bi wä kä ram ɔ. Jäl ithin ɛŋu ci ni lat rɔ? Nothing. So min dee lari yɛn gat in la min threat. Kɛ yɛn ji̱ ka̱a̱cni dɔr. Cä jal thi̱n ŋa̱cɛ wi̱c jäŋä ɣöö ja̱ŋ pek wi̱cdɛ wi̱ni. Ɛn ɣöö bɛ kɔn näk tha̱a̱ŋdan bi kɛn bɛ nɛn kɛ 91, tha̱a̱ŋdan bi kɛn bɛ ŋa̱c kɛ 2013. Ɛ ɣöö ja̱ŋ la na näkɛ. Thil ram ŋäcɛ kä yɛ yɛn ti kɔn ruac. La bi raar kuethini Riɛk Macar, la bi raar kuethini Nuääri. Ɛŋu ca nɛmɛ lɛl ɔ gɛ bɛ lɛ Riɛk Macar raan ben tiɛw. Riɛk Macar ca nhɔk ni jɛ. A kua la ri ji̱ ram mi lɛ jak wa min wa jiök nɛnɛ i̱ ca wi̱cdu ya moc kɛ kathit rɛt col. No, ciɛ jɛ. Thilɛ kathit mi dee lath wi̱i̱ ran. Ɛn cuɔ̱ŋ ala wut Nuɛrä. Wut jäŋä cɛ lar i̱ kɔn Dɛŋka. Ɛ jɛn i̱ tekɛ kumɛ diɛn i̱ cɔal i̱ Jiɛŋ Council. 39 Lɔw. Ti ba Nuɛri kum kɛ 100 years. Kä ba Nuɛri ba kɛ näk from million people bikɛ ben kä 40. Kualɛ wini. Banyɛ Nuɛri kɔ piny kɛ ɣöö bä mi̱th kuän. Kä ji̱ ram mi la ja̱ la rɔ ca wi̱ny mɛn ca moc yɛ ka̱th rɛt kɛ luaak puɔ̱nydu. Ti raar kä America la wä leti kɛ tetdu, leti rɔɔkä kɛ tetdu. Gɔ̱a̱r ji̱ ciɛk mi la ciɛkdu kɛ ciötdu. Nɛy ti te wi̱c ti thil ciɛk mi ka̱mɛ kɛ. Ɛ kɛn dee rɔ kulɛ bar rɔ wä nɛy gua̱a̱k kua̱n ji̱n bi̱i̱ rɔ bɛ bar. Ni kɛ first world ɛ raan kumɛ kä käpi kɛ ciɛk. Di̱i̱t rɔ guic bɔ ji̱n wut. Ɛn ta̱a̱ kä thaay gabilɛ mi cɔal i̱ Nuäär. Jɛn ta̱a̱ thi̱n nɛy thi̱n ath ta̱a̱ kui̱diɛn. Ta̱a̱ wi̱c thilɛ mi däŋ ɛ naŋ kä ja̱ŋ. Cä ben kä first world Thil mi dee naŋ jɛ. Why? I know Dinka. Ɣöö Dinka ŋa? Dinka ɛ zero. Ma kac jɛ mɔ, Dinka ɛ zero. 20 years kä Kiir Mayardit. Thilɛ duel wal, thilɛ duel gɔrä, thilɛ road, thilɛ budget in cam kɛ ɛ la kuän. Thilɛ budget yio̱o̱ni ci na käp. 20 years. Thilɛ police, thilɛ dec, thilɛ whatever, thilɛ whatever. Yio̱w ŋäcɛ gua̱a̱th leth kä thi̱n. Ɛ kɛn ci kulɛ ben päl ti kɔkɛ Uganda kä kɔkɛ riɛth nhial ba na ben bok kɛ. Ŋot ɛ bä cikɛ thuk bä yio̱w 20 years kɛ gath kɛnɛ dap kɛ pi̱w. Ŋot ɛ bä dee riɛl ar wut jäŋ ɛ wut gɔaa. Ɛmɛ ti yuak yuak walɛ bä rɔɔda bar kä Nuääri. Bä thar wä riɛt jaŋ bä wä nɛnɛ Nuääri dɔɔk ni di jiäk loŋ kueeri ɛn yuak riɛk ma car mɔ lo̱k jiäk lo̱k mi jiäk. Biɛ lar ti thok yi lat. Ma lun ɣöö ji̱n nyɔŋ gol tɛn ni jɔk wi̱c. Li bin ram ŋu dɔɔr. Kɛ ɣöö ji̱n lo̱k i̱ ciethu kɛ cieth ram dee riɛt. Kɛ ɣöö nyɔŋ gol lo̱k i̱ cieth kɛ cieth ram dee riɛt. Ɛ jɛn yu ji̱ ram mi la mën wa jiök ɔ i̱ ca wi̱cdu moc kɛ ka̱thiɛt ɛ rɛt col. Nathɛr. Ɛ jɛn gua̱a̱r dap bä ŋäthin. Am muk lut to Nathɛr. Nathɛr ŋa̱t dee ba̱ny ɔ. Ɛn muk lut kä Nathɛr. Dee ba̱ny ŋa. Gɔaa ni ɣöö nak ni ŋäthin. Cien dee jiɛɛn kɛ ciök ɣɔw bä jal nɛnɛ. I̱ wa̱a̱ rɔɔdɔ kɔakä kɛ kuän Nathɛr ɛ kuän. Puɔ̱ny lɛ nɛ Nathɛr naan ɛ kuän. Kuän ja̱a̱n thi̱n. Lɛ Nathɛr ɛ kuän. Cän dee run away kɛ lɛ Nathɛr. Nathɛr ca lap dee yäk thi̱n. Cä gɛ ro̱o̱ thi̱n. Cäŋ ëë ca lar ci na gak kɛ jɛ lap. Cä tɛt piny tɛ la mac, cä mac wä jek. Ca wä ŋi̱eec kä mät kɛ tɛmrin. Bil Pam, Boŋga. Cä ben piny cä nyieny kɛ jɛ lap kä Nathɛr. Cä grow up. 18 years old. I did. Kualɛ ruan kä Nathɛr walɛ wa̱i̱ wa̱a̱ni. Kä cä thɔl ëë te dhɔra cä ka̱m raar. Thɔl ëë ci rɔ tɛt piny. Ëë jɛn i̱ bä cam ɛ Nathɛr mɛn i̱ git kɛ ko̱ ci kɛn i̱ cam pi̱c. Ɣɔ̱k kɛ diaal, bɛl kɛ diaal. Rɛc kɛ yiër. Tëkdɛ kɛɛliw camɛ kɛn jɛ lamni. Kɛ ɣöö kɛn ɛ la ta̱a̱ jiɛɛr kä Nathɛr. Ɛ kɛn ɛ la dec kä Nathɛr. Kualɛ ruan today wa̱a̱ni wi̱ni wa̱thi̱n. It's my own land. Nathɛr ji̱ dee mi naan kɛɛliw wä jɔɔdɛ kɛɛliw, kɛɛliw mi naan ɛn lɛt mi la lɛt Nathɛr ɛ gua̱n naan ɛ kuän te kuän thi̱n. Bi ley jek dɔɔr thi̱n, bi ɛ näk, bi ɛ cam. Bi ley jek dɔɔr thi̱n, bi ɛ näk, bi ɛ cam. Bi bɛl pur bikɛ do̱ny bikɛ ciɛk, bi ɛ cam, bikɛ cam. Bi lɛw jek thi̱n, bi wuur jek thi̱n, bi kɛy jek thi̱n. Anything ci jek bi la dɔɔl lon ɣöö bi ɛ jek thi̱n kä Nathɛr, mi ci ɛ jek bi go̱rɔ, bi ɛ jek kä Nathɛr. Ɛ jɛ yiër. Kulɛ bar wi̱i̱ni. Te kɔn kɛ run in täämɛ. Nɛy te lät kä kumɛ ci käp kɛ yio̱w. Te family diɛn tëëkɛ Nathɛr. Ɛŋu cam kɛn ɔ? Ci na pur kɛ 20 years. Yiër Nathɛr. Kɛ mey imɛn i̱ tɔt. La rɔ wa guth i̱ juacku ciɛ min te wuur kɛ kɛyɛdu. Bi duun mɛ ka̱n bi ɛ thal bi pi̱w ɛ thiec. Bi ri̱cdu ka̱n bi ɛ ŋuɔk bi ɛ nyɔk ɛ löp kɛ jɛ bi a cam jɛn gatdu bi a tɔ̱ɔ̱c thil yɛ riɛk. Ku yɛl a bar ɛ Nathɛr walɛ wä yɛn. Ni ɛ ji̱n riet ɛmɔ mi lar yɛ ji̱n wut ɛmɔ. Kɛ cän bi lar ciötdu. Kä cän bi lar wec in ti thi̱n. Bi rɔ ŋa̱c ji̱n kärɔaadu mi la riɛk ɣöö nɛnɛ i̱ ci rɛɛt kɛ luaak kä ca Riɛk Macar päl yɛ duɔth ɛmɛn kɛɛl. Yes. Ɛn lɛt muɔl. I don't live to Nasir. Ɛn lɛt muɔl ɛn puɔ̱nydä. Ɛn lɛt muɔl Nasir. Nasir ba kuny thi̱n. Ca bi kuny outside. Ba kuny kä Nasir. Kä Nasir Ci nɛy dap gaat ti wuni ti bi nyɔk kɛ lo̱ ba kap nhial. Ci nɛy dap gaat ti wuni. Bi kɛn nyɔk a kap nhial again ka jɛ jɛ jaŋ kɛn cɛ bi luŋ. Never. Cɛ luŋ at all. Yɛn ɛ kɛn jiök tɔ ti jäl tɔ ti lat ji̱ Nathɛr jɔɔr tɔ. I̱ dee gɔaa ni wee wä na guee kɔɔr Kiɛɛr bi muɔl wa yieth piny cɔl yɛ gua̱a̱r di̱n mocä. Ɛn mual kɛ ti ti dee wä yath piny nhiam Kiɛɛr. Yath kɛ piny cieŋ ɛ tɛt ɛ ti kɛ Nathɛr. Cin dee wä kä Kiir mɛni dɔŋ. Ɛ mi näk buɔth na cɛ thil mi ji̱ kä kuany lual thuan. Dee kɛ ɣɔn mɛni ji̱ nhiëp na ni bi ya piith kä Nathɛr. Mi cɛ ku nyan cɛ wä lo̱k kɔ kɛc dee ku nyuur dee liep ni ɣöö bä muɔ̱n. Cin dee wä kä Kiir cɛ dee tuɔk. Liŋɛ gɔaa ji̱n nyuŋ ku lɔmɔ puɔ̱nydu. Mɛ lo̱k i̱ cieth wä kɛ cieth Kiɛɛr ɔ. Di cam ni cieth wä ci dee wä cam ni cieth Kiɛɛr. Ɛn cɛn cieth Kiɛɛr cɛn dee wä cam. Cɛ dee tuɔk. Nathɛr ɛ my land. Mi nak kɛ ji̱kɛ ɛmɛn ɣän dee rɔɔd thop. Kiɛ mi cä tekɛ gua̱a̱th. Nɛy ti tëk tɔ̱ tëë gua̱a̱th mi dee kɛ lany thi̱n mi dee nɛy duɔ̱ɔ̱k wä jek thi̱n. Dee gua̱a̱th ni wä dee nɛy ŋɔc dee nɛy ci li̱w dee kɛ duɔth dee nɛy wä jal dee nɛy duɔ̱ɔ̱k wä jek dee nɛy wä luny jɔk dee nɛy kɛ ben nyɔk joc raar kä Nathɛr. Nyi di mi wiee kɛn ni kɛn kɛ wiee kä but kɛ wiee. Päl ɣöö la raan ɛ wiee kɛ ɣöö gatdä i̱ ca gatdä wä näk. Ciek kɛɛl i̱ wi̱cdɛ kɛɛl. Mi näk kɛ gaat kɛn ɛmɛ nɛ Kiir ŋäc yɛn ɛ. Kiir läthi ni duŋ bär. Kɛ ɣöö Kiir ɛ jɛn ni Nuääri mɛ ŋuan kɛnɛ ɛ wee kuän kɛn kɛ män ram kɛl ɛ te män dhieec, män ŋuan, män bäkɛl, män bärɔw, ɛ jɛn ŋuan kɛ lɔ̱ŋɛ. Yɛn naŋnɛ ni gaat tiani ji̱n riey nyan mi ci wee cua yɔ̱t ti gua̱a̱r decni. Go̱o̱ri gua̱a̱r te gaat thi̱n. Kiɛ banɛ ruac kɛ Nuääri kiɛn ɛ ti̱i̱. Bɛ rup in ca gaat kiɛn naŋ thi̱n bɛ jaa lar ɛ ba moc kɛ yio̱w. Bi riey nyan ben ɛ jɛn guic yɛn ɛ la ben ɛ bo̱k ni gua̱a̱r te gaat thi̱n ɔ. Ŋo̱o̱kɛ ni kɔn Jɔɔdan. Bɛ män kɛn gaat bɛ kɛ näk. Ba lɛ cak ni gaat kɔ̱kiɛn gaat i̱ ca dap ti ci thɔk. Thil mi lɛl go̱r thi̱n. Ɛ jɛn la bar a lar mi ci män jek män Nuäärä kɔn i̱ näk näkɛ kɛn gaatkiɛn. Kɛ ciek kɛ jɛn la wut ɛ daw. Kɛn inɛ ɛ jɛn lat ɛ latkɛ ɛ wut ɛ yɔak Kiir Mayar. Kui̱ yɛn lɛ kui̱ yɛn ɛ di jiök ti. Ɛ Riek Machar mɔ cɛn dee mɔ go̱r lo̱k jɛ Riek Machar cɛ ciɛ jɛn nyieny kɛ na kɛ ja̱ŋ ɔ. Ja̱ŋ cɛ lar cɛn wut Nuäärä cɛn go̱r. Ɛ walɛ mɛ ca Riek Machar yɛn ɔ mɛ nhɔakä ni Riek Machar ci ŋu tuɔɔk ɛ täämɛ min ci mar wi̱c ŋu. Cɛ mar kä ba tim kä Bentiu. Unity is it. Kɛ jɛn dhɔr yɛ bä kɔn thi̱n kɔn diaal tëëdi. Ɛ kɛn ji̱ kɛ di nɛn yɛn ni thuri ni kiɛn gɔm. Tɔ̱ɔ̱c ɛ la wä guɛc ɛn rɔ̱rɔ̱n ɛ ci nɛy ni mua̱a̱n ni kɛn kɛ pi̱w. A jɛn ci tuɔɔk rɛy lɔɔk ɛmɛ. A däm cɛ tuɔɔk kä Nathir right now a walɛ kɛ cieŋ kä dhieec kä pay ɛn kɛɛliɛn. Ruɔ̱n 2026. Mi ci ri̱i̱ni täämɛ ka wi̱ewni rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nathir kä ka wi̱ewni kä Burbiey wi̱i̱ Pomɔ. Mi ŋäc i̱ ŋɔak ji̱n wut ɛmɔ. Cuɛ nyɔk kɛ mi laar yɛ mɛn cäŋ kɛl cuɛ ciek cuɛ wä nyɔk. A cäŋ maar yɛn cuɛ wä jiök ca wi̱i̱du moc kɛ kathit dee rɛɛt kɛ luaak. Puɔ̱nydɛ ɛn ciek ɛmɔ mɛ wi̱i̱ jiök ca wi̱i̱du moc kɛ kathit. Dee ra kuäär kä Nathir. Dee rɛ pulit dee rɛ ho̱o̱n kä Nathir kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɛ ruec thi̱n kä kɔn Sudanese. Dak mɛn dee la wä kä military. You know, mi cɛ gɔ̱a̱r gɔaa dee wä lɛ la Shirip, dee Nathir dee rɛ käp, dee rɛ Wulaŋ käp, dee rɛ Maiwut käp, dee rɛ anywhere dee rɛ käp. Ma mi but ɛ kɛ wiee kä nin ɛ kɛ wiee. Paarɛ ciɛ mani kä ciɛ nɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö daap kɛn gaat ti na̱kɛ da̱a̱ dɔ̱rɛ. Ciɛ nɛ ni mundiɛn kɛ ɣöö kuakä lɛ ben yak kä ci kɛn ko̱ri tɛɛr kɛ jɛ lap. Gurɛ mi ŋäc i̱ ŋɔak kiɛ nyɔk lat ruac mɔ mi ji̱n gat Nathir. Mi ji̱n gat Ji̱käny. Mi ji̱n gat Ciëny Liɛth. Don't talk like this again. Cuɛ nyɔk mi lat i̱ jɛ. Cuɛ nyɔk mi lat i̱ jɛ for good. Cuɛ nyɔk lat. Mi ɛ ruac ɛmɔ dha̱a̱r cɛ ji̱ nyoth ɛ ɣöö ji̱n däär. Mi thil luɔt mi thil mi di̱i̱t mi lät kä ji̱ Nathir ɛmɛn ɛ dɔŋ. Thil ram deri luäk. Kä thil mi deri la̱t mi deri di bal kä Nathir. You are selfish, ciɛ kɛ kɔŋ cor ali. You are the selfish, ciɛ kɛ dollar. Luni ɣöö kɛn yɛn nɛy din jiäk. Yɛn wasakä bita Nathir. A yɛn wasakä bita Nathir. A yɛn tuac Nathir. Ɛn kä Nathir. Cɛ Nathir cɛ ni dee päl. Dee na nakä mi cä kɛn dee luc ni thi̱n. Mi cä kɛn dee luc ni thi̱n. Kɛ cɛ ni dee ba̱ny raan. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi ɛ duŋ kua̱n mi jɛn bar ka rɔk ɛ jɔw Nathir. Rɛydɛ mi naan in kua jɛn ɛ kɔn ni ca pith thi̱n ni kual ɛ jɔp ɛ wut jäŋä walɛ. Kä däk ɛ dhi̱ŋki̱ni. Wëë lät kä däkni. Ɛ jɛn di nhɔk. Jɛn ŋä ti kɔn jɔpä kɛ wëë lät kä däkni. Ni ɛ Majuk. Ɛ jalap kä kɛn jɛ Nathir kɛn kä jɔk kä kɛn ɛ dhi̱ŋki̱ni dueli wä ŋi̱i̱kiɛn kɛn kä jɔk. Kä ci na nyieny kɛ jɛ kɛ 1 year and half. 1 year or 2 years? 2 years. Kɛ tuɔɔkä jɛ kɛ 87 kɛ pay ŋuan. Ciö tɔ̱thi̱n. Cua wä däkni kɛ pay kɛl kɛ 126 kɛ 89. Kä yiër lät ja̱ŋ dhɔran. Guic yie mi gɔaa. Jɔpɛ jɛn kɔn. Mɛ jɛn wi̱i̱ni ni ɛn dee wä ya̱r a diw. Thua̱rkɛ dit ti lɛ ja nyoth i̱ jɛn dee wä ya̱r diw nɔmɔ cɛ kɛ jɔp kɛn diaal. Ala wä yiër ni wec. Kɛ ɣöö ja̱ŋ mi cɛ ben dhɔru mi cɛ niɛn thi̱n mëë jäl na dɔl mëëdan mi cɛ niɛn dueelu mi jiɛn ɛ kɛ run waŋ bɛ lac. Bɛ lac duel bɛ wä. Dee yɛn ɛ guic kɛ nɛy tɔ̱kɛ na ti di dhɔrun päl kɛ. I̱ kɛ ɣöö bä kuën wä jek kä kɛ. Thilɛ mi canɛ lɛ ji̱n wut lɔrä. Mɛni ti mi guic kɛ thilɛ kɛ luɔt i̱ teni ji̱n kɛ luɔt thil i̱ luɔt. You are done. Ɛ kɛn bi Nathir kam nhial tɔ̱ kɛ mɛni ti mɛni la lat i̱ ti i̱ ca wi̱cdiɛn moc kɛ ka̱th ɛ dee rɛɛt col. Ɛ kɛn nɛy ti bi Nathir lat ji̱n thil mi bi lat. Otherwise dɔ̱ŋ bi ria̱a̱t dɔɔr bä dhɔr ɛ wec ɛ ti thi̱n. Thil i̱ luɔt. Köni ɛ Kuoth dha̱a̱r cɛ guecdu cɛ nhɔk. Kuoth cɛ guecdu nhɔk. You are useless man. Ci Kuoth guecdu nhɔk. Mi la li̱ŋi tuaari la kɛt kɛ Kim Jɔ̱ɔ̱n. Mi ri kɛ liŋ. Mi ri kɛ liŋ tuaari la Kim Jɔ̱ɔ̱n ka kɛt gat wec. Mi ca gua̱n dap wi̱c kä ca dap wi̱c mi ri kɛ liŋ. Kä ci ruac ni jɛn kä la TV tuaari jɛn. Tuaari jɛn ala wä panan. Tuaari jɛn. Tuaari ti kɔn la kɛt kɛ Kim Jɔ̱ɔ̱n mi ri kɛ guic. Mi ri kɛ liŋ mi ji̱n kä Nathir kä kuany lual thuan mi ri kɛ guic. Ɛŋu lut Kim ɛmɔ? Kä tin kɛt kɛ wut mi la cɔl i̱ Kaŋ Jiɛc Jiɛc. Kaŋ Jɔɔny Adan mi ri kɛ guic. Mi ji̱n kä Nathir kä kuany lual thuan. A jɛn ɣöö ji̱n ma maruk kuec kɛ gua̱a̱p i̱ thi̱n. Kä duŋ ji̱n kɛt kuany lual thuan. You can say this word. Kuɛn duŋ mi lɛl a nyuur. Cɛn wä kɔɔr jäŋä kä tëëkɛ cä la kac kɔɔr ŋak. Jɛn deri riet mɔ deri kul la kän. Ɛn gat mi ca dap kɛ one time, kɛ 1 month, kɛ 1 year. No. Wec ɛ ti thi̱n ɔ. Ta̱a̱ kɛ good friend ni kɛ good family bä. Ci di̱n kɛ friend kɛ good family. Mi cikɛ thiec rɛɛt col ŋäc yɛn. Di jiɔ amɛn. Ci wä dɔm cɛ lath kɛl cɛn guɔth. Mɛn cäŋ bä jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ. Mi ci dɛy di ben ni jɛn cäŋ kɛ kɛl ɛmɔ ca ŋa bi ŋuɔth. Mi ci cäŋ di thuɔ̱k bɛ thuɔ̱k kɛ jɛn cäŋ kɛ kɛl ɛmɔ. Ca ŋa bi ŋuɔth ran. Kɛ ram mi ŋa̱thkɛ la moc in a hard time. Please. Dee ji̱ luäk. Luäk rɔ kä män, män tɔ luäk rɔ kɛ. Mi luäk ni ciöt män kä ɣöö ji̱ ciöt män cä kɛ cɔal cieŋ ɛ da̱a̱n luäk rɔ dɔ män tɔ̱ ɛ kɛn luäk kɔn dɔ̱ kä community Nuäärä. Kɛn män dhɔaaran. Män dhɔaaran diaal, män ji̱ keny. Män Ciëny Liɛth. Män Kuany Lual Thuan. Män Gan ma jiök diaal. Ɛ kɛn luäk kɔn tɔ kɛ unity. Ɛ kɛn duee yio̱w tɔ. Ɛ kɛn lat wä nak ɛ naat tɔ. Ɛ kɛn wiee kä la TV ɛ dee. Dee wulɛ lo̱k di ci naat ɛ jal kɛɛl kɛ. Mi ciɛ wee ji̱n cam jiɛc mi thil luɔt. Thank you. Cä thuɔ̱k kɛ ji̱ guɔ̱mɔ. Jɛn dee la̱ri. Cien ciötdu cɛn bä la̱r na. Duŋni ɣöö biɛ ŋa̱c ɣöö cäŋ lɛl i̱ jal. Ɛ wec in ti thi̱n. Jäl ni Nyuŋgul mi lo̱k cɛ dhɛ mi wëë nhɔkni cɛ nɛn ɛ wä kiɛn. But yɔrɔ kä Jubɛ. Ci nɛ yi go̱r kä Kuany Lual Thuan. Ci jiök Kuany Lual Thuan ɛn lɛn mɔlɛ. I can leave it never at all. Bä jal kɛɛl kɛ wuni kä bä jal kɛɛl kɛ mɛn kɛ. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ Kuany Lual Thuan mɛn ɛ kɛn daap wuni tɔ Kuany Lual Thuan. Kɛ ɣöö mi thilɛ mɛn thilɛ wut. Bikɛ kulɛ wä target i̱ ci rɔ jek la cam jɛ ji̱ kɛ ɣöö jek i̱ nyin wun cam i̱. Kɛ ɣöö ku baŋ support. Mi ji̱n politician, politician ciɛ wä ti kɛ dhɔr. Mi ji̱n bi rɔ cuŋ run kɛ bi kiɛɛr mi ca yi lo̱k ji̱ Kuany Lual Thuan bi jek rɛy wä ba bui̱ni yi ba yi̱ni yi yiëë dhɔl wun an yi yi yi. Thil i̱ luɔt. Kä mi ji̱n kɛɛl kɛ ji̱ dhɔaarun. A yäŋ a wa lany kɛ ji̱ ba yi wä leny kɛ ram kɛɛl kiɛ nɛy da̱a̱r rɛw ci wi̱n na. Kɛ muɔlä mi wi̱i̱ nyɔk bi pa̱a̱th bi gäk tɔɔri. Bi ŋa kulɛ cuɔ̱ŋ kɔɔr mi lo̱k ni mɛn. Kɛn te population wuni cɛ thuɔ̱k ci ŋuan ni mɛn ɛ mɛn mi wä ɛ kɛn bi böö tɔ. Ɛ ni ɛ böö Riɛk Macar ɛmɛ mi wa lat kɛnɛ Kiir bi böö ni mɛn. Ŋäc yɛ wä dee a kiɛ leny. Ɛ jɛn mɛ ji̱n run mi wi̱i̱ rɔ wä cuŋ kɛ duɔɔr ɛn go̱o̱r ni commissioner kiɛ go̱o̱r ni wazir ɛmɛdiɛn mi wi̱i̱ rɔ wä cuŋ kɛ raan mi ken mɛn cuɔ̱ŋ kɔɔr ɛn ɛ tarik ci bi ni raar. Bi gueeni dɔɔr. Bi gueeni dɔɔr ciɛ duet tut. Duet tut ma kuec. Gueeni dɔɔr te mɛn jɔk wec kɛ ɣöö thilɛ wat kä Nuääri diaal. Ca lo̱k kɛ ɣöö ji̱ tiɛɛl kui̱c mi lätdɛ. Kui̱c ɣöö dee raan jiö ja̱ŋ. Kui̱c ɣöö dee raan jiö ŋak malɛ. Ji̱n ŋak malɛ bɛ wä raan la wä lath jɛ. Mal kui̱c thilɛ. Jäli jɛ nöönö. Ɛ jɛ nɔŋ tim bi jek. Jɛ lɛ ɛn i̱ ta̱a̱ kɛ master degree. No, master degree mi thil i̱ family, nothing, nothing, nothing. Nothing. Ni ro̱o̱l kɛ wa̱i̱ni ni ɛ gua̱a̱t ɛ kɔn thi̱n ɛ nothing thilɛ. Ɛn i̱ cɛ nɛn cieŋ ɛ dan i̱ ca tuɔ̱m ɛ ca cuŋ tëëdi. Mëë wa lat kɛ jɛ nyuɔ̱n nyuɔ̱n ni nɛnɛ cuɛ rɔ ruk kɛ wac mɛn cuɛ rɔ ruk mäni mɛn kiɛn cuɛ rɔ ruk than a ba keny raar. Ni kɔn ram ɛ cuŋ kɛ rɔɔdiɛn. Tëë nɛy ti kɛc ti rɛt kɛ ni biey ni pa̱nykiɛn nɛnɛ raan rɛɛ ni bi̱i̱nɛ. Ɛ jɛn ɣöö wecdun. Ɛ wa mi ken Trump mi ken ɛ win. Bi da̱k ni jɛn America. Ɛ jɛn ciɛ ji̱ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat ɛmɔ. Mɛ lɛ mɛn wa jiök cä wi̱cdiɛn mɔ yɛ kathit ɔ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn. Cɛn mɔc ni wi̱cdiɛn kathit. Jiök ni ji̱ wurɛ li̱nyni. Cu dhɔrun ben jɔk. Thil ram bi wä wi̱i̱ kɔɔru. Gari bia, gari ci ŋak, gari jɛ nɛn cuŋ rɔ gari bia. Canɛ cuɔ̱ŋ kɔɔru. Bi cirkɛ, bɛ cirkɛ riet, kɛ wut mi rɔɔd cuŋ ni kɛ Nasir kɛ Kɛr. Cukɛ rɔɔdiɛn kɛnɛ gat jɔakni bi dit. Cu cuɔ̱ŋni ciekdɛ kɔɔrɛ. Ciɛ mi nyɛl diaal cikɛ wä kɔɔr bi dit. Kɛ ɣöö bi dit ŋoc ɛna kä ruac ɛna gɔaa kä kɔɔŋ ji̱ kɛ mal mi dit. Cɛ ji̱ cany. Wut ɛmɔ pal ni ciöt ruëëc bi ciöt ɛ ben one day mi wa luny jɔk ɔ bä luny kä lany bä la̱r yɛ. Cu wä ciɔŋ ni ciek dɔkɔɔrɛ cu wut yal a thac it buɔ̱m buɔ̱m ëëdan ëë tekɛ ŋa̱t i̱ mëë tekɛ matam kä Nathir. Köölɛ kɛn ɛ bä gua̱a̱ bo̱o̱t ɣäni kɛn ta̱a̱ jiɛ Nathir. Cuɛ ben yuɛ tet cuɔt kä jal biɛɛdɛ yɛ yio̱w di tiɛn ɛ ka̱m raar. Cɛ jɔth na a jak mi bia ɣä rac yɛn ciekdu bia thokdun ɔ moc jɛ ca yɛ lo̱k ɛ cie mi nyɛl thilɛ duɔr. Ca dɔl ɛ nɛy diaal. A jɛ ni cie jiɔ. Ala ɣöö cu Gatjuaŋ ni bi diit cu ciötdɛ kur wecni ɛ gua̱a̱mɔ. Ala ɣöö ya wu cɔl jɛ ala ɣöö ner kɛ ni jɛ kɛ nerɛ. A jɛ nek wuni cie jiɔ ji̱ kuac lual thɔn mi lo̱k kɛ please. A lar ji̱ gɔaa bi gueeni dɔɔr thil mi bi jek. Ji̱ Nathir mi ca wä lo̱k ji̱ ca ya jiɔk ɛ ca ji̱ lo̱k. Kui̱ lɛ wanɛ ni yɔɔ mi tëë mi ci wä lɛ di. Biɛ ku lo̱k ŋa̱c ɛ nɛy ti ni ɛ jal ɛ jäl ɛ kɛ mɛ. Kan ŋa̱c thiee mi kɛn lɛ rin ɣɔl. So ca ben nyɔk bɔ kɛ Gatwec. Ci wut rial mɔ kueth cɛ rɔ wen cuŋ ɛ Gatwec bɔ. Mɔ kueth cuɛ jek nɛy da̱rɛ wä rɔ kä cie mi nyäl diaal ɛ guic yɛn kɛ. Nɛy rɛw, nɛy rɛw, two people kä rɔ kɛn cuɛ jek tɔ. Cua lo̱k nɛy diaal cua bi naŋ wut ila cɔl i̱ Kueth Nhial. Kä cie buɔy mi thar run ki̱n yɛ guanan cuɛ bi naŋ cuɛ Gatwec yɔ ka̱n. Kä mi kueth aŋa dee leny dhɔr cie nyak guäk inanɔ kɛ popular people. Cua bi naŋ. Ɛn lar ni ji̱n ɔ bä pek ji̱n ɔ ji̱ ram mɔ. Thank you very much. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk mat. Buɔ̱m wec Nuɛrä. Wec Nuɛrä mi jäl a kɛɛl jäl a buɔ̱m wec ɔ. Mi jäl na gööli. Thil wec mi dee buɔ̱m. Ɛŋu la däk ni kɔn piny ɔ? Mëëdan ëë ca nyany ɛ tuum ëë ca juɔc raar. Cu population mi di̱i̱t. Cuɛ rɔ wul cuɛ duɔth kɛ Gäräŋ. Population ëë di̱i̱t ëëdan ëë duɔth kɛ Gäräŋ jɛ nɛ mëë duɔth kɛ jɛ ba lat yɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ thi̱n. Ɛ ram kɛl thi̱n. Nɛy tëë ŋuan dee kɔn Jamus Tiger. Ŋuan ni student ilɔŋ. Ciɛ Jamus ŋuan ni student diaal dee käny raar kä Malakal. Tiger bä ŋuan ni student diaal dee käny raar Nasir kɛnɛ Makal kɛ Rɛŋ kɛ Kobe kɛ Waat kɛ Ayot kɛ Bor kɛ Pincala. Kɛn ŋuan ni kɛn lɔŋ. Ca wä gar mi kɔn kulɛ kac raar mi ca kɔŋ col mi ca joc. Kɛnɛ Ga̱a̱c Tut ci jɛ lap kɔn bi wä kɛ. Kɛ ɣöö canɛ kac raar thok mi jɛn wee yɛ duɔth kɛ naar mɔ. Ci na duɔth. Kɛ ɣöö mëë keny kɛ na raar ci na keny raar kɛ kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri. Keny na raar kɛ jɛ lap kɛ ɣöö ba jɛ lap ba ben joc dhɔran. Banɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdan. Ci Gäräŋ ɛ kulɛ ben yar mëëdan ci ben ɣöö go̱o̱ri ni wul Sudan. Ɛn ɣöö go̱o̱ri ni South ba South ŋok bɛ te go̱l ala self defense cɛ go̱r lo̱kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ kuël ɛ ben cɔl kuël ɛ ben ri̱n Nyanyitu SPLA, SPLM Tahrir Sudan. Kɔn gɔ̱a̱n ɣöö dee kɔn jäl kɛɛl. Ɛn ɣöö bi rɔɔd wä bar rɛy Nuäärä bi thar wä riet jaŋ bi wut wä loc Nuääri. Bi Nuääri wul gui̱i̱ la jiök. Wu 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 wu. I̱ ji̱n i̱ mi gɔaa kɛ ɣöö ba i̱ wul moc ɛ kuän. Kuɛth rɔl ji̱n ŋuɛt ni thil rɔl. Ji̱n ŋuɛt ni thil rɔl. Dhɔrun bia dhil protect. Lat ci la lul ni Kiɛɛr ba lo̱k ni ɣöö ci na nyiey wi̱c ɛmɛ. Ba wee ba yɛ luny kumɛ, kumɛ jɛ ti thi̱n. Kɔn dämɛ tëëk Jubɛ tëë position, thilɛ position ɛ li̱i̱m. Ɛ li̱i̱m mi la wa jiök ni Kiɛɛr i̱ ber mocä kɛ dey. Kä mocä kɛ riey nhial ba wec ɛmɛ ba wä bök, ba Loŋ Cuk wä bök, ba Nathir wä bök, ba Wulaŋ wä bök, ba Dɔm wä bök. Ba Jekɔw ba wä bök, ba Malual Gaawuth wä bök, ba Wi̱ni wä bök. Gua̱th thi̱n te a i̱ ɣöö thi̱n kɛn gua̱th te Nuäär thi̱n. Ciɛ jɛn. Ba wä moc kɛ yio̱w. Bɛ nyin kɛ ben tɔ̱ kä bɛŋdɛ. Bɛ wä ɛ lɛɛt mi gɔaa ji̱n dee ji̱n ɛ lɛɛt ɛ näk ni cie muɔri. Gaat Nuääri kuarä luäk gat. Luäk rɔɔdun. A tɔ̱tɔ̱ wec gua̱a̱r. Ɛn ɛ kɛn bä raar kɛ ŋa. Kɛn bä raar ŋa kɛ dhɔran. Ci kɔn rɔɔdan bi kueth. Ji̱n mi ji̱n can jec mi la go̱o̱ri kuën ɛ jɛn bi Nuääri nhɔk ɔ mi ci kuën jek. Please jiɛn rɛy Nuääri amɛth. Gat i̱ cɛ to̱l thi̱n, cɛ to̱l wany juacä. Cɛ to̱l wany juacä ɛn walɛ. Nɛmɛ bä la̱r yɛ canɛ tekɛ power. Canɛ tekɛ power. Power canɛ jek kä Kiir, powerful. Dee diaal ŋuan, ma wun ni diaal ŋuan, mut pan ni diaal ŋuan, thurbiɛl ŋuan, canɛ tekɛ power. Mi kut te kui̱ Kiir. I̱ thilɛ ko̱r la tɛr ni wäni ko̱ thilɛ nɛy mec. Kɔn nɛy in te kui̱ Riek Machar kiɛ kɔn Nuääri ci nɛy mec jäk bakɛ nyieny kɛ wut jäŋ. Kumɛ jäŋä ba juɔc raar lathi. Mi ti dɛɛw dɛɛw kam ni nath ci riŋ wanɔ la luɛt luɛt, ci riŋ wanɔ la luɛt luɛt, kurɛ lueek ya luɛt luɛt itɛ. Ci nɛ yi go̱r. Ci nɛ yi go̱r. Ɛ ɣän i̱ yɛn position ni diaal kɔn te raar. Tin riaboli nɛmɛ cuarɛ lɛ guic cuarɛ ciɛ duŋ Riek Machar. Bia mat rɔ ko̱r. Mi thia̱k i̱ kɛ Nathir wër mat ni rɔ kä nɛy tekɛ Nathir. Ca tok i̱ ko̱r Nathir. Mi thia̱k i̱ kɛ Lɔw mat ni rɔ rɔ Lɔw. Mi thia̱k i̱ kɛ nɛy ni thaar Jubɛ. Kä ma biɛ gär. Mat ni rɔ rɔ thi̱n. Mi thia̱k i̱ Bentiu mat ni rɔ thi̱n. Mi thia̱k i̱ kɛ Pangak kɛnɛ Yot mat ni rɔ rɔ thi̱n. Mi thia̱k i̱ thar Makal mat ni rɔ thi̱n. Cu lɛ cuɔ̱ŋ ɣän ran ni diɛn ta̱a̱ gölö ci ɣän ran IO nɔ. Ca duŋ IO, thilɛ duŋ IO mi tɛɛrkɛ. Tɛɛrkɛ ni duŋ Nuäärä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn dee ruacdä pek thi̱n wanɛ mɔ kɛ kui̱c ɛmɔ. Min ŋuandiɛn. Pan cä ruac yɛn ji̱ IO. Cä lar yɛ bia ko̱r tɛr kɛ lɔc kɛl kɛ puɔ̱ny kɛl kɛ tet kɛl kɛ car kɛl. Kä cä jiök yɛn ji̱ IO mi näk kɔn. Ci yɛn kui̱ ŋäc yɛn ɛ kɔn näk kɔn wut Buɔr. Wut Buɔr ɛ jɛ la jɔkdan ɔ. Ku Kiir Mayar kuɛ wi̱cdiɛn lɛ laat. Kiir Mayar kuɛ wi̱c Buɔr, wi̱c Makuei Lueth. Kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Kuɔl Manyaŋ Jɔk kɛ ram diɛn ci rɔ tɔ̱ kɛ ram ɛ dɔ̱ŋ te thi̱n ɔ. Jɛn ku Kiir wi̱cdiɛn laat. Lɛ kɛnɛ wa mat. Ɛn ɣöö Nuääri banɛ kɛ näk ɛnɛ. Yɔ yi kɛnɛ ku design ba ku kap ba nuŋ Kiir. Bi Kiir wä, yes, I do. Bɛ la̱t pi̱c. Ciɛ jɛn bɛ la̱t pi̱c. So mi dee la̱r yɛn ji̱ IO. Raar Red Belt ci yɛn a ŋa̱c kuäär ca cɔl ca naŋ. Ca naŋ kä Jubɛ ca wä ka̱p kɛn jɛ. Ciɛ dee wä lät kä duɔ̱ɔ̱r cɛ mi jiɛk lät. No. Aŋa ken cieŋ kɛɛl kɔn kä Ja̱a̱ŋ ɔ yɛn panykun kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn dee ni gidim ni wäl. Tha̱a̱ŋdun kɛ wuni di̱t. Ciɛ min dee Marial Gatluak kɛ wut di̱t. Ŋäcɛ Ja̱ŋ agɔaa ni kuɔc ni kɛ ni kɛ ciök kɛ piny ni kɛ ja̱lɛ. Ɛ ɣöö cär kiɛ lɛt ŋäc Marialɛ. Amäni General Thɔr ŋäcɛ kɛ ni ciök ni kiɛn. Ɛ ɣöö ram mɛ cär kiɛ lɛt ŋäcɛ. Amäni General Maciwɛn ŋäcɛ ɣöö Ja̱ŋ aŋa. But min dee la̱r yɛ wec gɔ̱a̱r. Min thuk kɔn, min thuk Nuääri, kä näk gaat Nuäärä. Kä näk gaat nɛɛni kɔ̱kiɛn, kä näk män kɔn. Ɛ wut Burä. Min ca wä la̱r kuäär Red Belt. Ca wä jiök min cɔl nɛy kɛ jɛ, nɛy debate ɔ, cikɛ ji̱ IO. Ɛ dee ji̱ Bor kɛ Nuääri. Ba ben kuäk ni ɣɔɔkun, ba ben näk ni yɛ, ba ben cua̱th ni wecdun, lun ɣöö cuarɛ lar i̱ cia te ko̱r. Wiaa ko̱r tawali jɛn i̱ ciöl ji̱. Cɛ rɛ mi ci Kuoth wä lɔcdä pan, riet ɛmɔ ca lar yɛ. Red Belt mi ci kɛn ɛ lar ɣöö kɛ ji̱ ko̱r. A kä yɔt ma lual cɔ̱ɔ̱t, a kä yɔt kɛn mac. Bi yɛn a kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci kɛn ji̱ ko̱r, Bi kɛn yɛ dhil luäk kɛ juc kumɛ kä Kiɛɛr kɛ juɔc yɛn kumɛ Kiɛɛr. Ca go̱r ja̱a̱ŋ ciɛ kɛ warɛgak ci yɛn yɔ mi ci yɛn gɔ̱r. Kɛn ɣa̱l ja̱a̱n bi kɛ rɔ moc kɛ kui̱c bi dec bɛ duɔth kui̱dɛ. But ɛn walɛ min luny ŋä jɔk ɛ bä ruac mɛ bä nyɔk ɛ lät yɛ. Jiɛc in bo̱o̱r ja̱a̱ni ciɛ jɛn naan ci thuk kä Red Belt. Tha̱a̱ŋda lueeni kɛ mec. Mi wä yɛn wä duth rɛc wä nyieni yɛn kɛ ma tɛk ja̱a̱ni bo̱o̱r. Ba yɛ ŋak jɔk, ba yɛ ŋak jɔkdun. Puɔcɛ jɛn ɛ wäär. Puɔcɛ jɛn ɛ wäär ciɛ gua̱a̱r a lar yɛ gɔaa. Puɔcɛ jɛn ɛ wäär thil ram päl yɛn ɛ. Mi wä yɛn kɛ wä ba̱ny jɔɔdun i̱ wä nyieni rɛy kɛ kumɛ. Kumɛ ba jɛn dɔk wä kɛl ɛ yor yɛn ɛmɔ ca yor ɛ tawnɛ kä ya RPG wa gi̱mnɛ cɛ thuɔ̱k biakä bɛ nɛn jɔɔdun. Thil ram ba̱ny kɛ jɔk mi tëë ram bia ba̱ny jɔk. Ɛ gat kɛnɛ ciek. Gat kɛnɛ ciek rɛy buɔɔr a duɔth jɔɔdun. Jiɔkɛ jɛ ben nyuur guamɛ thilɛ mi gör kɛ ji̱. Wut buɔɔr cakɛ wut buɔɔr ɔ mi ɛ dueny. Okay, mat jɛ rɛy mɛn. Mi ɛ ŋɔl mat jɛ rɛy mɛn. Mi cɔr bia ciek ɛ gɔaa wäŋnikɛ mi cɔr pi̱c. Bia mat rɛy mɛn. Mɛ cak ja̱l ɛ tɛny tɛny ɔ kɛ ciök kɛ cuarɛ pɛl. Mi wä jɛn ɛ wä ba̱ny jɔk ɛ muɔthin i̱ tëë rɛy ɣɔɔk. Ba yɛ näk kɛ näk mi thil ram mi luny jɔk yɛ. Liɛŋɛ ŋä gɔaa bidio mɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. La̱rä jɛ ji̱ ji̱n Marial Gatluak kä la̱rä jɛ ji̱ ji̱n Maciwen kä la̱rä jɛ ji̱ ji̱n General Athor. Nɛmɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ja̱a̱ŋ ni dee rɛy ɣɔɔk thilɛ ja̱ŋ thil mac. Mi wä yɛn kɛ wä ba̱ny piny. Inɛnɛ kɛ ɣa̱li. A jɛ dɔk kɛl ɛ yɔ̱ɔ̱t yɛn ɛmɔ kä ma tɛk ɛmɛ mɔ mɛ te dee nyi thi̱n ɔ. Kalath. Ba yɛ ŋak jɔɔdun ba yɛ görec jɛn plan ni ci kɛn yuuth nɔmɔ. Ba yɛ görec ɛ yɛn lɛl yɛn te däbab ni te di bɔ. Ŋak. Bia rɔ wä luäk ɛ bec. Ba yɛ thuk ɛ kɛn. Min kɛnɛ gaat cɔalɛ kɛ kä bä kɛnɛ ciöörkiɛn kɛ ŋuätkiɛn cɔalɛ kɛ kä bä. Cɔalɛ kɛ wuɔcɛ kɛ kä wä nyuurɛ biakä wä ciɛk ɛn ɣöö kɛ ciöör pi̱c ɛ ti̱ti̱ kiɛ kɛ ŋuätɛ pi̱c. Duɔth ɛ dɔ̱diɛn ɛmɔ, but min bä laar kärɔa kɛ ɣöö ganun thil duŋ ɣöö mi guëërkɛ ɣɔɔkiɛn. Ɛn ni mi kɛn yɛn i̱ yaŋ ɛ näk yɛn i̱ jɛ bia cam dɔ̱ŋ ɛ jɛ. Kä mi thil yan yɛn go̱o̱r yɛn ɛ ciɛ warɛga ci yɛn ɛ gɔ̱r kä ca lat dämaci wen ɛ ɣöö jäl nɛy kɛ ta̱a̱ yi̱i̱nda thil ɛ kuändun go̱o̱r nɛy yɛn. Thank you. Ɣɔɔkiɛn ɛ kä duɔth cuŋä gua̱a̱mɔ. Gua̱a̱ cɛ rɔ tɛ̱̈ɛ̱̈ thi̱n ram mi ci rɔ wä tɛ̱̈ɛ̱̈ ɣɔk ɛ macdɛ. Do̱n wuɔr mi jɛn kɛ ruaadɛ cɛ mac bi lɔ yɔt jɔk ɛ bɛ na tiam. Bɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ mi lɛl ɛ lɔ joc jɔk ɛ gua̱a̱mɔ. So jɛn dee lar yɛn ɛmɔ, yɛn generally, a i̱ ɣöö ca yɛ cɔl a wa kɛ yɛn. Dee ji̱ bo̱r yɛn White Army lɔɔkä wä yɛn go̱o̱r ɣöö wä yɛn kuäk mi kuäk buɔɔr. Ɛ jɛn i̱ ca ciöl kuëë Red Belt wa jiɔkni jɛ cuɛ lar i̱ ci dee nyieny kɛ na nyieny ni kɛ kɛ militia ni Nuääri nyieny ni kɛ. Kɛ mi wee te ci nyieny kɛ ba kuakun ba ɣɔɔkun mɛn kuäk ba bieynikun kuäk ba ŋu kuäk. Ɛn nɛmɛ te wi̱c ɔ ba kuäk. Plan ca kulɛ yuuth ɛ wä nɛnɛ bi yɛn ɛ ram ni thi̱n i̱ ci nɛy ji̱ köör bia rɔ moc kɛ gua̱a̱ bia wä cuɔ̱ŋ thi̱n bia wä cuɔ̱ŋ bia wä nɔnɔ ci kɔn ji̱ köör. Ci nɛy bi wä köörun bɔ nyienyɛ. Kɔn nɛ kɔn militiani. Wa kä dee wä tuɔɔk ni nɔmɔ. Gaat Red Belt ŋu ci yɛn puɔ̱c Bor. Ciɛ jɛ lɛn dap ɛ kɔn thi̱n kɔn diaal. Ma kui̱ luɛth yɛn ɛ Kuɔl Manyaŋ. Ci Bor pay lɛn ni dɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn Jɔŋley in dap ɛ kɔn thi̱n kɔn diaal. Lac in thuɔ̱k thuɔ̱k. Lac in thuɔ̱k thuɔ̱k. Päl nɛy ni cɔɔr kɛnɛ dueeny. Kɛ ŋɔl. Ŋɔl wutdä kɛnɛ cɔɔr wutdä kɛ dueeny wutdä kɛ wut ni dɔaŋ mi di̱i̱t. Ɛ kɛn ba duɔl piny luɔk kɛ män kɛɛl bikɛ nyuur kɛ ɣɔk. Thilɛ mi guiir thi̱n. Yɛn ŋuɛ̈tni ja̱a̱ni liɛŋɛ jɛ ruac ɛ lat ɛmɛ. Ɛn danger person. Ba liŋ ɛ nɛɛkɔ kɛ plan ci yɛn use. Ca kɔ liŋ. Cia bä lɔ ŋak ni na thi̱n ko̱r. Kɛ dec buɔɔr thilɛ ko̱r bɛ lo̱ŋ. Ɛ jɛn rup kä kɛɛl kɛ lath. Ba rɛ̈t i̱ piny. I know Denka. 11 years. Jäl nɛy kɛɛl kä mi̱th nɛy kɛɛl kä tɛɛ nɛy ko̱l kɛɛl ŋa̱c kɛ ɣöö ŋa̱ni. Ja̱a̱ŋ Buɔɔr dee kɛ nyieeny kɛ dee ji̱ bo̱o̱l lɔkä. Puɔ̱ny ciɛn da̱k rɔɔdiɛn dee kɛ nyieeny kɛ. Ɛ kac di̱n mi la diɛn. Ala politic dun ci nɛy nɛn cia bi lɔ̱ŋ ŋak ni nɛɛkɔ thi̱n. Ba yɛ puc ni wäär. Mɛn ɣöö canɛ wä lak wi̱i̱ yiëër ni kä Jubɛ. Kä ji̱ nith. So ɛn ɛ jɛn dee lar yɛn ɛmɔ. Yɛn general da̱ŋ diɔ̱k ti ciötku lat. Marial Gatluak. Yɛn ɛ General Thɔr kɛ General Macuɛn. Ɛn ku la ga̱a̱y bi ta̱a̱ Tanzim. Plus kuäär in ku wi̱c lɛ käp. Ɛn cɔal wä Tɔŋ Liɛ. A wi̱c ji̱ dhun ɛn mɛ liɛŋɛ jɛ ruac cä lat yɛ mɛ ɛ rɛɛt col. A ca ŋak ni yɛ thi̱n. A duɔ̱m cɔr kɛn ŋɔl kɛ dueeny kɛ dɔaŋ. Mi wut. Tɔ diaal ɛ tɔ thilɛ wee bakɛ wä päl kɛ muɔth thi̱n i̱ tekɛ rɛy ɣɔk kɛ nɛn ca rial kä bi yɛ lɔ̱ŋ ŋak thi̱n mi kɛn ɛ ŋa̱c yi ko̱r ku röm. Kä ma tɛkɛ dee nyik kä yɛ bi rɔ lɔ nyɔk wi̱i̱n ni nɛ kɛ jɔkdun ba yɛ ŋak rɛc. Cua jɛ kɛ kɛɛl, cua jɛ kɛ kɛɛl, carɛ kɛ kɛɛl ɛmäni mi banɛ cop ni wi̱i̱ kiɛ thaar kup riɔ. Carɛ nɛ kɛ kɛɛl. Wanɛ. Kä yɛn bä yɛn nyam nyamni. Ta̱a̱ yɛ thok pa̱a̱m. Kanɛ jɛ kä ŋa̱l ŋa̱lɛ. A wee yath ni thaar kup riɔ kä ji̱ nith. A kɛnɛ a wee, a wänɛ kä Torit. A wä, luɔkɛ jɛn thok pa̱a̱m mɔkɛ liw. A thilɛ ja̱ŋ mi wä rɛc. A kä te ni rɛy puɔl yɛn nan. Kän dɛm ma lual cɔaat kɛnɛ botɔn kä ti thi̱n ni guanan. Thank you ci lɔc teth. Ɛn däman duun col. Cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Tɛ luac mi di̱i̱t ŋä. Kɛ ɣöö ci yɛn a puɔl ɣöö. Biba, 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 IO biba. Riek Machar biba. Nɛy ti naath biba. Kä Tulu Ko̱r Kuac biba. Marial Gatluak biba. General Thor biba. The headquarter operation Maciway biba. Wutɔŋ Liɛ biba. Kɔn diaal biba. Let's go to patch. Go to patch. Thank you very much. Ɛn däman duun rɛy col.